Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иаагоу иабзоу». Гагра араион иахьаҵанакуа иахьатәи аамҭазы аус руеит 18 школ, урҭ рахьтә аԥсуа школқәа ԥшьба. Изеиԥшроузеи аҵаратә система араион аҿы? Изеиԥшроузеи рҭагылазаашьа? Иарбан еихьӡарақәоу, иарбан проблемақәоу? Еснагь еиԥш ҳрылацәажәоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол иаагоу иабзоу» аҿы. Ҳдырраҭара алагамҭаз ишаԥу еиԥш ишәсырдыруеит ҳасасцәа, ҳдырраҭара иалахәу. Алаҳаӡыхьтәи абжьаратә школ адиректор Алмасхан Заканбеи-иԥа Агрба. Лӡаатәи абжьаратә школ адиректор Мимоза Шамел-иԥҳа Еныкь. Гагратәи актәи абжьаратә школ адиректор Мзиа Валери-иԥҳа Даутиа. Гьечрыԥшьтәи абжьаратә школ адиректор Денис Едуард-иԥа Анқәаб. Бзиала шәаабеит зегьы ҳдырраҭарахь. Зегь раԥхьаӡагьы ҳаицәажәара ҳалагарц сҭахуп шәышколқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу ала. Уи ибзианы еилышәкаауеит ҳәа сыҟоуп, ауаҩы иҭагылазаашьа бзианы имоу, аусурагьы иаҳа даҽакала дазыҟоуп, иара ашколқәа рахь ианеиуа, аҵаҩцәагьы рхыԥхьаӡара еиҳа еиҳахоит. Сгәы иаанагоит, нас, шәара шәраион курорттә раионуп. Алшарақәагьы еиҳа ишәымазар акәхап, егьырҭ араионқәа иҽҳарԥшуазар. Абраҟа аҭагылазаашьа атәы анаҳҳәа, нас, араион ахадареи шәареи аимадара шәымазар акәхап, хымԥада, убырҭ адгылара шәырҭозар акәхап, џьара акы анышәҭаху. Изеиԥшроузеи шәышколқәа рҭагылазаашьа? Мзиа Валери-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагап. Ишышәҳәаз еиԥш, ҳраион аҿы аԥсуа школқәа, нас, ԥшьба роуп иҟоу, аурыс секторқәа ахьыҟоу аламҵаӡакәа. Исҳәар исҭаху убри ауп, ҳара ҳаԥсуа школ аҭагылазаашьа иахьатәи аамҭазы, нас, ибзиоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит, избанзар ҳҳәынҭқарра ашкол ҿыц ргыланы иҳарҭеит. Иахьа убраҟа иҭоу 564-ҩык ахәыҷқәа ирымоуп аҭагылазаашьа, изыҩноу ахыбра ҿыц аҿы адыррақәа роуртә еиԥш. Аԥсуа школ Гагра араион аҿы ахаҭабзиара ашьҭыхра аҭахижьҭеи акрааҵуан, убри аҟнытәи ҳара ҳашкол арҵаҩратә еилазаара мацара акәым, ҳраион аҵарадырра иадҳәалоу зегьы, ауаажәлар, Гагра инхо аԥсуа ҭаацәарақәа зегьы, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа школ ианакәзаалак ари аԥсуа ҭаацәарақәа рхәышҭаара ҳәа ззуҳәашоуп, убри аҟнытәи иахьа убри аганахьала ҳгәырӷьаны ҳаҟоуп, ашкол ҿыц ҳазгылоуп. Хымԥада, аҩн ҿыц анургылалакгьы, нас, иагьа, нас, зегь рыла ҳаиқәдыршәеит уҳәаргьы, иуҭаху рацәахоит, аха убри иаҳҭаху аҿгьы араион ахадара аума, аҵара ҟәшоума, адгылара ҳарҭоит. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп, иҳәап, иара ашколтә фондгьы ахархәара амҭаӡакәаны, убри адагьы иахьа ҳхы ныҟәаҳгаратәы убас аҭагылазаашьа ҳамоуп. Шәеилкаауп, уи гәахәароуп даараӡа. Иацышәҵа, Мимоза Шамел-иԥҳа. Лӡаатәи абжьаратәи ашкол иахыҵуеит 125 шықәса. Иҟан аамҭақәак, нас, асовет ҳәынҭқарра аныҟаз аамҭазы ҳәаны ашкол аконтингент дуун, иӷәӷәан усҟан, нас еилкаау усуп. Уи аамышьҭахь аибашьра ашьҭахь аҟазаареи аҟамзаареи аҭагылазаашьа аныҟаз ыҟан. Ақыҭа ашкол аҭагылазаашьа ииашаҵәҟьаны даараӡа лахьынҵа цәгьа иуеит ҳәа ус агәаанагара ҳаман. Аха иаланхо, ақыҭа иаланхогьы, ҳара аус зуазгьы, ахадара, араион ахадарақәагьы, нас ацхыраара иҳарҭақәоз уаҿаԥшны, аҭаацәара иазхьаԥшыртә еиԥш иҟалеит. Иахьа аконтингент 100 инахыҳәҳәо иҳамоуп ахәыҷқәа. Иҟоуп апроблемақәа рацәаны, избан акәзар, аҟамзаара ианықәгыло, нас аҳәынҭқаррагьы уиаҟара ахылаԥшра имоузар акәхап, нас ихәыҷуп ашкол ҳәа. Аха иахьа ақыҭа ахада иоума, араион ахада иоума, есымша ҳгәы иҵхо ацхыраара ҳаҭыр иазхиоуп. Ирацәоуп иаҳҭаху. Хымԥада, урҭқәа зегьы аиқәыԥхьаӡара ҳалагар ирацәахоит, аха хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿа иахьа ацхыраара шҳарҭо убартәи ауп, ҳара ҳашҟа ихьаԥшт иҟоуп, уимоу даргьы ааины иаҳа ишәҭахи ихадароу арбану ҳәа абас еиԥш азҵаара анҳзықәдыргыла. Аҵыхәтәаны шәышкол аиҭашьақәыргыларатә усурақәа анбамҩаԥыргеи шәышкол аҿы? Аҵыхәтәан зынӡа акапиталтә цхыраара аимоуижьҭеи акыр ҵуеит, аха абыржәы ааигәа иҟарҵахьоу, араион аҟынтә иҟарҵахьоу ҳаҳҳәозар, абри актовый зал зырҳәо, абри ҳахьеизо ҳныҳәқәа зегьы ахьымҩаԥаҳго, иҿыцны ишәны исахьаны адашьма ԥсахны зегьы еиҿкааны иҳарҭеит, арҵаҩцәа рҭыԥгьы убысҵәҟьа аремонт азыҩны, иахьа уахьыныҩнало угәы иаахәаратәы иҟоуп. Ҳәарада, нас ҳара ҳҭахрақәа рацәоуп. Сгәы иаанагоит, уажәы абра сшыҟаз аҭел исзасит, акрыфарҭа ҳамаӡам еиҿкаау, убри азыҳәангьы иахьа ахаҵгылара арҭоит, иахьа инеины иазгәарҭоит, нас иахьдыргылаша, шаҟа дыргылаша, обиом, нас аҵакыра шаҟа ҟарҵаша, убри иахәаԥшуазар акәхап, нас макьана ишьҭыху азҵаарақәа сыздыруам, аха убри азҵаара азыҳәан иахьа убрахь амҩа иқәлеит ҳәа саҳаит, даара гәахәас иҟасҵоит. Цандрыԥшь ақыҭа Гьачрыԥшь напхгара азызуеижьҭеи ашкол уамак ҵӡом. Нас иара ашкол анышьақәгылаз 1884 шықәса рзы, аусура иалагеит 85 шықәса рзы. Аиаша уҳәозар, сара нас анапы анасыркы аусура, ашкол аҟны аусура, даара ашкол иагқәаз даара ирацәан. Нас абра азҵаара ықәшәыргылеит, араион ацхыраара шәырҭома, ишәывагылоума ҳәа абри аҩыза азҵаара анықәшәыргыла, ааи, хымԥада, ҳәарас иаҭахузеи, абыржәы, уажәы ааигәоуп, уамак ҵӡом абри аҵара шықәсы ацәыббра акы иалагӡаны, иҭагӡаны, аҽазыҟаҵаратә абаҩрҵәыратә зал иахы наркны аҵыхәанӡа еиқәыршәаны ишахәҭаз ала абас иҟаҵаны, ахадара, Гагра ахадара рыцхыраарала, абас амҩаԥгатә ус ӷәӷәаны иҟаҵаны иаҳзыҟарҵеит. Иара убас аҵара ҟәша аиҳабыра аганахьалагьы даара ацхыраара ӷәӷәа сымоуп, исывагылоуп, иҳавагылоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, иахьагьы иҟаҵатәқәоу даара ирацәоуп, даара ирацәоуп. Ашкол азыҳәан есқьынгьы, есқьынгьы аус ӷәӷәа аҭахуп, ацхыраара аҭахуп. Аха ацхыраара сымоуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Шәеилкаауп, Алмысхан Заканбеи-иԥа, шәа шәҿы ишԥаҟоу аҭагылазаашьа, иара аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоума шәышкол аҿы? Алаҳаӡыхьтәи актәи ашкол аҭоурых дууп, иӷәӷәоуп аҭоурых, уалагозар, 30-тәи ашықәса, иҳаҩсыз ашәышықәса азыҳәан, Ралаҳаӡы ақыҭа аҩнуҵҟа ацитрустә солнхара ҳәа аамҭала иҟан, цитрусовый совхоз. Убри инамаданы ауп уа ашколгьы зыхдыртыз, 1960 шықәса азыҳәан иахьа иҳамоу ашкол, 1960 шықәса азыҳәан иргылаз ашколын. 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан убасҟак рхыԥхьаӡара, ахәыҷқәа аҵара зҵоз рхыԥхьаӡара еизҳауан. Аԥеиԥш бзиазар акәхарын ашкол, ҩ-корпуск ацҵаны идыргылеит. Аха рыцҳарас иҟоу, иҟалаз иахьатәи аҭагылазаашьагьы, иахьатәи аамҭа азыҳәангьы рыцҳарас иҟоу убри ауп. 1998 шықәса рзыҳәан, амни иаҳагьы ихадаз акорпус, аԥхьанатә 1960 шықәса азыҳәан идыргылаз, убри блит. Иблит, 98 шықәса инаркны 2014 рҟынӡа 16 шықәса игылан ибылны. Уи, ҳәара аҭахума, ашәарҭара аҵан, аҽакын, аха, егьа уҳәаргьы, 2014 шықәса рзыҳәаны убри техникала адыргыланы, адгьыл иаҟарартәит, иқәыргара ада, иқәрымгара ада уаҳа ԥсыхәа амамкәа иҟалеит. Иахьатәи аҭагылазаашьа убас иҟоуп, ҩ-корпуск наҟ-ааҟ еиҿаԥшуа игылоуп, еимаздо ыҟаӡам. Даараӡа ицәгьоуп аҭагылазаашьа, аӡын аиҳарак амш цәгьа аныҟоу, ахәыҷқәа ирзыманшәалаӡым актәи акорпус аҟынтәи аҩбатәи ашҟа анеира, уантәи акрыфарҭахь ацара, аспортзал ахь аныҟәарақәа ицәгьоуп. Ари иара ҳарџь рацәаны иаҭахуп, урҭ еимаздо еихагылак еиҳамзаргьы, еимаздо џьара аргылара ҟаҵатәуп. Уи нас, сыздыруам сара, аԥсуаа ажәаԥҟаны ирымҳәои, акәты иалшо акәтаӷьуп ҳәа, араион рымчала наҟ-наҟ иалыршахо, иалыршамхо атәы сызҳәом, аха иахьатәи аамҭа азыҳәан араионгьы ҳацхраауа, ҳадгыло маҷӡам. Убасҟак апроблемақәа рацәоуп. иара анхамҩа аганахьала. Аҵаратә процесс макьана салацәажәаӡом. Анхамҩа аганахьала убасҟак ирацәоуп. Раԥхьатәи шьаҿа ахьыҟоуҵо узлаго узымдыруа убраанӡа иара аҭагылазаашьа. Араион рыцхыраарала ҵыԥхи сынтәеи, нас абри 2023 шықәса иалагӡаны, 141 жәытә ԥенџьырқәа рҟынтә 41 ԥсахуп. Даҽа 100 ҳԥсахран ҳаҟоуп. Агәра згоит, наҟ-наҟ алшарақәа ҟалар, араион ацхыраара зыҟарҵо, нас Гагра араион иахьа аҭагылазаашьа иҟоу жәдыруеит, аԥсабара амшала арыцҳарақәа изныкымкәа, ҩынтәымкәа иҟалеит, уи ауп уажәы нас алшарақәа маҷуп. Араион анапхгара шәыӡбахә рдыруеит, хымԥада, изныкымкәагьы шәрыдҵаалахьазар акәхап. Нас ҩ-корпуск аус руеит шәҳәеит, ахәыҷқәа шәеизибархома, нас аҵаҩцәа рхыԥхьаӡареи абарҭ шәуадақәеи? Аклассқәа ҳазхаӡом, акласстә уадақәа ҳазхаӡом. Уи нас излаҳалшо, мамоу, сменак алоуп макьана аус шаҳуа, аҩбатәи асмена атәы ҳалацәажәаӡом макьана. Нас, ахагьы классқәа, класстә уадақәа азымхозаргьы, убас аҵаратә процесс шьақәҳаргылоит ҳәа ҳаҿуп, аки-аки еицхырааратәы, аимадара ҟаларатәы. Ҳаиасып егьырҭ азҵаарақәа рахь. Жәаҳәарада, нас, ашколқәа иҟоуп зҭагылазаашьа бзиоу, нас, ишиҳәаз еиԥш, маҷӡак зҭагылазаашьа уадаҩу, еилкаауп. Егьа убыс акәзаргьы, нас, аҵаратә процесс аанкылаӡом, уи аусурақәа цоит, ишиҳәаз еиԥш, нас, рус нарыгӡароуп, аҵаҩцәа ашкол ахь ианнеи, аҵара дурҵароуп, хымԥада. Зегь раԥхьаӡа ҳалацәажәарц сҭахуп акадртә зҵаарақәа. Ара ақалақь школ атәы, нас иаҳа шәҭагылазаашьақәа, нас уи шәа шәхаҭагьы ишәҳәап изеиԥшроу атәы, аха нас абри ақыҭа школқәа рҿы акадртә азҵаарақәа рызҵаара шԥаҟоу? Уажә ааигәа иҳаҩсыз адырраҭараҿы ақыҭа школқәа рҟынтә исыман адиректорцәа. Акадртә зҵаара зынӡагьы ҳаргәамҵӡом ҳәа ҳҳәаны ицеит, иагьџьаҳшьеит, аиаша азыҳәан. Ишԥаҟоу шәа шәҭагылазаашьақәа? Даҽа раионқәак рахь акәзар, мамзаргьы ақыҭақәа рышҟа ишыҟоу сыздырам, ҳара ҳҿы иҟоуп акадртә проблема, иҟалалоит, убыс иаацәырҵлоит зны-зынла, иаҳҳәап, аурыс бызшәеи алитературеи зҭиуа арҵаҩы дҳацәцар, дызлаҳԥсахуа ҳамаӡам. Убри ҳахьынӡалышьҭоу аамҭа ҳацәцоит, убыс аҳасабра, убыс егьырҭ амаҭәарқәа, еиҳараӡак аҳасабреи аурысшәа, афизика, ахимиа, абарҭ реиԥш иҟоу амаҭәарқәа иуадаҩуп рыԥшаара ҳа ҳҿы. Иҟалап, ҳара ҳқыҭа, ақыҭа школуп ҳәа иаҳԥхьаӡоит Лӡаатәи абжьаратәи ашкол, аха ҳара акурорттә зона ҳазааигәоуп, ижәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит уа. Иаҳа аусурҭа аҿҟьарҭа рымоуп ауаа, аԥара ахьдырҳаша, убри аҟынтә акәзар ҟалап, аулафахәы нас уи иаҳҳәаӡом, аха нас зегьы иаадыруеит, убри аҟынтәи, убри мыцхәы иара изгәамԥхо ракәхап, адипломқәа рымангьы аҩны итәоуп, рхәыҷқәа ашкол ахь иаарышьҭуеит, дара аусура иҭыҵӡом, даҽа уск ашҟа рхы ахархәара арҭоит. Нас ус ишаны изылшо, иҳамоу аҩнуҵҟатәи арезервқәа рыбзоурала абас инымҩаԥаҳго ыҟоуп аурокқәа имыӡырц, ибжьамӡарц азыҳәан, аха аҭагылазаашьа имариоуп ҳәа сызҳәом ҳа ҳҿгьы. Ақалақь аҿы ари аҩыза апроблема иаҳа иҟамзар ҟалап ҳәа шәҳәоит, аха зегь акоуп, ақалақь, сара сгәаанагарала, акадртә проблема ари азҵаара ақыҭа, ақалақь ҳакәымкәаны, иара ари ихадоу, зыӡбара аҭаху, знеишьак, еизаку знеишьа зҭаху зҵаароуп. Избанзар, уажә иаҳҳәап, сара арҵаҩра ҭаацәара салиааит, исгәалашәоит, сара сҭаацәа Цандрыԥшь инанагеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ианалга аамышьҭахь, убрахь, нас, ҩышықәса шәахысроуп шәдиплом аиуразы аусура ихьыршьҭоу, убас, нас, ала иазнеиуан. Уажәгьы, нас, иҟалоит иуҳәар, ус иазнеиуеит, аха зегь акоуп, убри иҵегьы хәыҷык хылаԥшрак аҭаны, ииашаҵәҟьаны арҵаҩы дахьаҭаху, нас убас ала арҵаҩцәа, астудентцәа ауниверситет иалго ишьҭызар, еиҳа азҵаара азыӡбара мариахоит. Уажәы абра Мимоза Шамел-иԥҳа ииашаны иазгәалҭеит, иҟоуп здипломқәа аанкыланы иара ҩышықәсагьы џьара, нас, адиплом аиуразы аус аауаны, нас зхатәы ԥсҭазаара амҩа иқәло, даҽа усурак, иаҳҳәап, уажәы еиҳау аҵара иалгаз ауаҩы дахьаднамкыло ыҟаӡам, иара ишырҳәаз еиԥш, ҳара ҳраион угозар, ара аԥарахь уарҳаша еиҳа ирацәоуп уа екскурсиа, аха сара сгәаанагарыла, абри апедагогика аганахьала аҵара иҭало, апедагогикатә факультетқәа рахь иҭало, инҭало нахыс ирдыруазароуп ашкол ахь анеира шруалу. Ҳара ҳашкол аҿы, нас, арҵаҩцәа ԥшӡала аҿарацәа рацәоуп, иҟоуп, иаҳҳәап, аҭаацәара иалалаз ԥшӡала ахшара иура азын ԥсшьара змоу, уажә иаҳҳәап, убри амзаз иахҟьаны, абри ашықәс аҩныҵҟа ҳара ахимиа маҭәар ҳамаӡам. Ари аԥсуа школ, ақалақь аҿы иҟоу ҳәа шышәҳәо еиԥш, ари азҵаара даара ипроблемоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит, хьаасгьы искуп. Мышьҭа бзиала акәхап, аҭел шәаҳзасижьҭеи арҵаҩык лыӡбахә саҳан, ҳҽеимаҳдан, агәра, убас агәыӷра ааҳарԥшуеит, аҩбатәи аҵара шықәса азбжазы аусура хацларкып ҳәа. Ара ишәҳәеит, ауалафахәы иахҟьоит ҳәа, насгьы иара азанааҭ алызхуагьы маҷзар акәхап, жәаҳәарада. Нас ҿырԥштәык шәзаазгоит, иҳаҩсыз адырраҭараҿы Агәы-Бедиантәи адиректор дыҟан, хҩык афизика рызҭо рҵаҩцәа сымоуп иҳәеит. Маҭәарк мацара хҩык. Уи нас ҳқыҭа иалҵыз роуп иҳәеит, еилкаауп, уахь игьежьуеит, аха нас ианымхынҳәуагьы ыҟами, иацышәҵа иарбан маҭәарқәоу, мамзаргьы зегь шәымоума ҳәа, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа арҵаҩцәа? Гьечрыԥшьтәи абжьаратә школ аҟны иахьа аҭагылазаашьа амаҭәарқәа рганахьала арҵаҩцәа зегьы цәҟәыҟоуп ҳәа сзыҳәаӡом, акызаҵәык иахьа иагу ахимиа амаҭәар, афизика, абарҭ амаҭәарқәа иара убас инаҵшьныгьы исҳәоит, аԥсуа бызшәагьы хәыҷык, абыржә хәыҷык ҳҭышәынтәалан ҳаҟоуп, аха уи зыхҟьо иаҳараӡак, уи нас ақалақь хәыҷык иацәыхароуп, ақыҭа амҩа иахҟьоит, ахәара иахҟьоит, иара убасгьы иара Цандрыԥшь аҳаблагьы хәыҷык иацәыхараны иҟоуп, абри аҳәаа уанаахыҵҵәҟьо аԥхьатәи ақыҭа ицо иара Гьечрыԥшь ауп. Сара мчыла арҵаҩы шәааи, аус жәуа ҳәа са исзыҳәаӡом, избанзар, нас уи даргьы ирдыруазароуп, даргьы ирҭаххароуп, агәаԥхара рымазароуп. Ҳаргьы хара ҳамцеит уи аганахьала. Апроблемақәа араион аҟны, ԥахьа саԥхьа ицәажәоз ишырҳәаз еиԥш, ари апроблема зегьы иаҳзеиԥшуп, зеиԥш проблемоуп. Ақыҭа аҟны иҟоу ашколқәа ракәым, уажәшьҭа ақалақь аҟны ашколқәа рҟны проблемас иаагылт акадртә зҵаара, амаҭәарқәа зыхьӡ рҳәақәаз, афизикоума, ахимиоума, абиологиоума, егьырҭ амаҭәарқәа, аиҳарак азанааҭ ала аус зуа рыԥшаара даараӡа ицәгьоуп. Уажә иаҳҳәап, сышкол аҟны анапхгарагьы асҭоит, ахимиагьы рысҭоит. Арҭ амаҭәарқәа рызҭо арҵаҩцәа иҟоуп ҩ-школк еилазкӡо, иҟоуп х-школк еилазкӡо, уигьы нас аҭагылазаашьа цәгьа иахҟьаноуп, аха нас ихынӡарылшо аус руоит. Ари аҵара шықәса ҳаналагоз, 2023-24-тәи аҵара шықәса, сентиабр азыҳәан, 40 рҟынӡа вакансиа ҳаман. Амаҭәарқәа абиологиа, афизика, аԥсуа бызшәа. Убригьы проблеманы иҳаман ашықәс ҳаналагоз, аҵаратә шықәс. Аха мызқәак рыҩнуҵҟала аԥсуа бызшәа проблема ҳаӡбеит, уамак ҵом биологиагьы, уи азҵаарагьы аамҭала иҳаӡбеит. Аамҭала зысҳәо, нас иаанаго ижәдыруоуп. Егьырҭ, афизика иахьа зҵаараны иқәгылоуп. Наҟ-наҟ иҟалоит азҵаара аматематика аганахьала. Ну, абри акомплектациа рымҳәои, есышықәса хықәкыс ишьҭаҳҵо абри ашкол аколлектив зегьы, аус зуа еизганы аҵара шықәса ҳналагап ҳәа абри хықәкыс иҳамоуп, аха зегьы акоуп. Есышықәса арҭ апроблемақәа акы зӡбеит шуҳәо даҽакы аацәырҵуеит, уи зӡбеит шуҳәо ахԥатәи апроблема аацәырҵуеит, ицәгьоуп, ицәгьоуп, аха нас иҳалшо ала ҳаҿуп. Ҳаицхыраауеит, анапхгаҩцәа, шәышкол аҭагылаз, ааи, ҳаимадоуп. Уи ауп ада даҽа ԥсыхәак збом. Абри акадртә проблема анышәҳәа, даара игәнызгон, нас иара хыхь зыӡбахә сҳәаз амзызы иахҟьаны ашкол аҿы апсихологгьы ҩышықәса раахижьҭеи дыҟаӡамызт. Абыржәы ааскьа, нас, психологгьы ҳашкол аҿы лусура хацлырклартә еиԥш убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳауит, убри даараӡа сеигәырӷьоит. Избанзар, абарҭ амаҭәарқәа зегьы зыӡбахә ҳҳәо, иаҳҭаху агәаԥхара, ашкол аҿы азеиԥш гәалаҟазаара шьақәзыргыло, насгьы абри абаланс ҳаззуҳәо, аҵаҩцәа мотивациа роуртә еиԥш, арҵаҩцәа знеишьа ҟарҵо ахәыҷқәа ракәзар, аҵаратә процесс рҽаларгалартә еиԥш, нас акыр ԥырхагазар гәазҭо, аԥсихолог дахьыҟоу убас даараӡа сгәы иахәоит. Ҳаамҭазтәи ашкол еснагь ҳаналацәажәо, аҿыц лагалақәа роуп зыӡбахә ҳамоу, усгьы еилышәкаауеит. Иԥсахтәу иахьатәи ҳсистемаҿы, иаҳҳәап, иҿыцлагаланы ижәбои, ҳаамҭазтәи аҵара система анаҳҳәо, уи иарбану зегь раԥхьаӡа иҳаргыло? Ара нас аԥсуа школқәа ыҟоуп, аха нас аурыс школқәагьы, арҭ хәыҷык еиԥшӡам, хымԥада, аха аԥсуа бызшәа дырҵоит аурыс школқәа рҿгьы. Ишԥажәбо абри, иԥсахтәны ишәыԥхьаӡои зегь раԥхьаӡа иргылан иахьатәи ҳсистемаҿы? Апроблемақәа рацәоуп, еилкаауп, нас акадртә зҵаара аԥхьа инаргылан, аха егьа ус акәзаргьы, аҵара система иҿыцны иалагалатәуи? Аԥсны аҵаратә система, сара сгәаанагарала, аҩаӡара еснагь иара иахәҭоу аҭыԥ аҿы иҟан, аха аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы абри акадртә проблемақәа ирыхҟьаноума, насгьы аиҭашьақәыргылара азҵаарақәа роума, иара уажәы иахьа ҳгәырӷьоит, ҳашколқәа цхыраара роуеит, адгылара ҳауеит, иаҳҳәап, уажәы ҵыԥх иара ҳашкол шҿыцугьы, абри аметодикатә кабинет еиҿаҳкааратәы асахьақәа еиуеиԥшым, нас аметодикатә цхыраагӡақәа аҳхәаратәы аҭагылазаашьа уажәы исгәалашәоит, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан ашкол аҿы аус анызуаз, абри асахьак, нас исахьаркны аҵаҩцәа ирыдугалаша акы ааҳаур, убри ҳаигәырӷьон. Иахьа иҳамоуп аҭагылазаашьа, ухы иаурхәаша рацәоуп. Арҵаҩы аурок Арҵаҩы аурок амҩаԥгаразы лхы иалырхәаша рацәоуп. Ари сгәы иаанагоит сара, иаҳҳәап, уажәы еиҭах ҳара ҳашкол иаҿырԥшны исҳәоит, егьа иҿыцуп уҳәаргьы, убажәы сара убри аҩыза агәаанагара сымоуп, алшара ҳауеит ҳәа, иаҳҳәап, иааиуа ашықәс ҿыц азы ҵыԥх, иаҳҳәап, аметодика цхыраагӡа рацәаны ҳашәҟәыԥхьарҭа иаҳзалагалазар, иаҳзоурыжьыз анапхгара аԥарала, ҳашкол иазоужьу ала, иаҳҳәап, аспортзал ҳазырҳәо, абаҩрҵәыра урокқәа еиҿкааны рымҩаԥгаразы, нас иаҭаху рацәоуп, убригьы ҳалҳаршеит ҵыԥх, иаҳҳәап. Сынтәа акәзар, убас иаҳгәеиҭоуп, абри алагарҭатә классқәа рыла сынтәа акәзаргьы ҳалаганы, класс цыԥхьаӡа абри ателевизор зырҳәо рхы иадырхәаратәы интернет ҳамоуп, нас убригьы ахархәара, арҵаҩы лурок иахьатәи аамҭа иашьашәало имҩаԥылгаратә еиԥш, лара, ахәыҷқәа иахьа уамашәа ирбаша аҟаҵара уадаҩуп, аинтерес дырктәуп, иахьа ирыдылгало аматериал аиҿкааразын убри даара иманшәалахоит, аха иара абыржәы ари азҵаара зышьҭысхыз шықәсқәак раԥхьа ари ҳара, нас, ԥхыӡушәа ҳгәы иабон, избанзар алшара ыҟаӡамызт. Уажәы, нас, ишәҭаху шәҳәо, алшара ҳауеит ҳахырҳәо арҵаҩцәа рзын, убри сара сеигәырӷьоит даараӡа. Нас аԥсахрақәа анаҳҳәо, ажәакала, ҳаамҭа иақәшәома, ругала еиқәшәазароуп аклассқәа, усоума? Аҵаратә система анышәҳәа, уажә иаҳҳәап, иҳадыргало аҵара аминистрра иҳадыргалоит, ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иҵегьы инарҭбааны аквалификациа, арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы, нас, еиуеиԥшым атренингқәа, еиуеиԥшым аӡынтә школ, аԥхынтә школ ҳәа убас, Урыстәылантәи иаауа роума, иара ҳара ҳраион аҩныҵҟагьы, Аԥсны аҩныҵҟагьы иҟоуп зеиӷьыҟам арҵаҩцәа, аҵарадырра знапы алаку, иахьа ҿыц иудырҵаша, насгьы иара аҿыц анаҳҳәа, ажәытә асовет система иалагылаз, убри ахаҭабзиара, абзиарақәа бзиаӡаны знапы ианысыз издыруа, убригьы, избанзар, иахьатәи аамҭазы аҿыцра мацара акәымкәаны, абри аклассикатә урок, насгьы иахьатәи аамҭа иашьашәалоу амаругақәа, ахархәагақәа ухы инаурхәалакгьы, еицҿакны ирылшоит аҵаҩы иқәнаго адыррақәа иҭаразы аурок амҩаԥгара. Иҵегь иацышәҵои иахьатәи аҵаҩы иахәҭоу адыррақәа иоурц азыҳәан, иԥсахтәуи, шәгәы шԥаанаго? Иахьа, хымԥада, бзиа Валери иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, иахьатәи нас, иаҳҳәахьеит, уи иахьатәи атехнологиа ԥхьаҟа ицоит, уи ацхыраара азыҳәан ашколқәа ишырҭаху атәы ҳалацәажәоит. Аха ахәыҷы аинтерес икырц азыҳәан, хымԥада, арҵаҩы иаԥхьа аурок аҿы инеиуа аинтерес иаиркуазароуп. Убри аҟынтәи иара арҵаҩы инеиуа игәы хыҭ-хыҭуа, иара ахәыҷы ииҭарц ииҭаху, ахәыҷы ишьҭикаарц ииҭаху дшазнеиуа игәы ҳаҵ-ҳаҵуа ианибалакгьы, ахәыҷгьы, ҳәарада, уи шьҭихуан. Аха иахьатәи асистемаҿы иԥсахтәу ҳәа зны-зынла ус ҳҳәоит, ари абызшәа анҳзышьҭымха, ус рҳәоит, абызшәа хәыҷык ирԥсышзар амуӡои ҳәа. Иахьа иҳамоу аметодикоуп, мамзаргьы апрограмма аҟноума аԥсуа бызшәа иалагылоу зегьы имцхәу акы алагылоуп ҳәа са исыԥхьаӡаӡом, избан акәзар, иҵегьы иахьатәи аамҭа иақәымшәозаргьы, иара ҳара ҳзааӡаша, ҳхәыҷқәа зааӡаша акы акәны иҟоуп. Егьыс алагылара азыҳәан, нас, ахәыҷы дызхәаԥшыша, иҵегьы исахьаркны дызҿыԥшыша, дызхәаԥшыша асахьақәа идгылазар ҟалоит, нас, иаҳа имаҷуп, уиаҟара ахархәара ҳзаҭаӡом ҳара, зны-зынла ус иҟалоит арҵаҩцәа анҳазҵаауа, иаҳҳәап, иахԥшыланы асахьауаҩра азыҳәан еиԥшӡаны џьара акраҳарҭома ҳәа, дырхала ирԥшаауа, дырха аус адыруеит. Арҵаҩ бзиа ианакәызаалак иара иагьа иахьа, иагьа акгьы имаӡам, акгьы аӡәгьы имҭаӡеит ҳәа даангылаӡом, уи дыԥшааҩуп ианакәызаалакгьы. Дыԥшаауеит, ихы иирхәоит иара, иахьа анцәа иџьшьоуп, аинтернет ахархәагақәа аԥсышәала иҭагаламзаргьы, егьырҭ абызшәақәа ракәзаргьы, убраантәи иара ахәыҷы ихәаша ҳәа иҭырго рацәоуп арҵаҩцәа, избоит, ахархәара арҭоит есымша, абри ҳара ҳаурок иақәнагоуп, абри иақәнагаӡам ҳәа абас иахәаԥшны. Иалагылатәу ҳәа еиҳараӡак иахьа апроцесс ицо абри атехнологиа, убри ауп ҳәа исыԥхьаӡоит сара иахьазыҳәан. Ус шәгәы иаанагоит. Ус сгәы иаанагоит. Убри ахархәара иаҳа арҵаҩы ихы иаирхәап, иаҳа ахәыҷы дазҿлымҳахап ҳәа исыԥхьаӡоит. Ииашаҵәҟьаны, иахьа ахәыҷқәа даараӡа иадҳәалоуп, нас, аинтернет, аҭелқәа зегьы иныҟәыргоит, усгьы ижәдыруеит. Уи ахырхарҭала ҳцаргьы иахьынӡаиашахо сыздырам, абри итрадициатәу ҳҵарадырра уигьы иаҳа шәгәы шԥаанаго? Сыгәаанагара убас иҟоуп уажәы аинтернет, ишәҳәан еиԥш, иара атехника ашҟа ҳаисны, са умак сазыразым, аиаша шәасҳәап, еидҳәалазар иаҳа иманшәалахоит. Избанзар, ари, са сгәаанагара убас иҟоуп, уажәы атехника, атехника уҳәоит, аха атехника агәрагара цәгьоуп. Ашәҟәы иану иаҳа иԥшӡоуп, ашәҟәы иану ҳәа иаархаауеит, иануҩлак, ақьаад ианҵаны, иԥшӡаны, ихааны ианызбалак, ахәыҷы ианихьеинааигалак иаҳагьы сгәы знырҳауеит. Аинтернет аганахьала шәҳәозар, атехника аганахьала, хымԥада, ааи, уигьы аус адулара мап ацәыскӡом, аха ианаҭаху арҵаҩы, ианаҭаху иара еизнак иҟами, иаҳҳәап, уажәы уара, иара амаҭәарқәа иугам, унапы ианым, ателевизор, нас ателехәаԥшра хәыҷык илкнаҳаны ибаны ахәыҷы инеизнаугалак, уи иаҳагьы нас иаҳа иарҭбаауеит иурок, иара ахәыҷгьы иаҳа инарҵауланы ибоит. Аха ашәҟәы наскьагашьа азин ҳамам. Насгьы абра изгәарҭеит, сҩызцәа ишырҳәаз еиԥш, аԥсахра аҵара аганахьала. Нас ҳарҭ ҳаныхәыҷқәаз иҳалҳаршазар абри ажәытәан ишыҟаз, аҵара ҟәша шыҟаз, ҳара иҳалшазар абасҟаара аԥсуа бызшәа, ҳбызшәа ҭыгны абранӡа аагара, уи иаанагаӡом иԥсахтәуп абызшәа ҳәа. Игәаԥхароуп ихатәы бызшәа, нас зегьы лҵшәа иоуеит. Убри Абызшәа азҵаара уи иҵегьы инарҭбааны ҳалацәажәоит, ааи. Нас ҳаамҭазтәи ахәыҷы иҵегь дадҳаԥхьаларц азы шәара ишԥажәбо, иԥсахтәу иаҳҳәап? Ну, иахьатәи аҭагылазаашьа. Имаҷны иаԥхьоит ахәыҷқәа иаахтны, иаҳҳәап. Уи хымԥада, аԥхьара уи маҷуп, икәадоуп аԥхьара, уи нас уи азҿлымҳара иҵегьы ирымазар, агәазыҳәара иҵегьы ирымазар бзиан, еснагь уи азгәаҳҭоит. Аха иахьа аԥхьа ҳаналагоз иаҳҳәеит абра доусы ҳашколқәа рыҟны аҭагылазаашьа шыҟоу, уажә иаҳҳәап, ҳашкол аҟны, усҟан асовет мчра ахаан ашкол нас иандыргылаз, ианеиқәдыршәаз, уажәы абарҭ акабинетқәа, иаҳҳәап, амаҭәарқәа, афизика, ахимиа, абиологиа, акабинет ишақәнаго еиқәыршәаны, маругала иақәнагаз зегьы, абиологиа акәзар, уа аҵиаақәа, аԥстәқәагьы, ауаҩԥсы еиҿартәышьагьы рызегьы рыла ирмазеины еиқәыршәаны иҟам. Уи хымԥада уи аҩыза акласс аҟны ахәыҷы даныҩнало, уи ушьҭа аинтерес цәырнагоит ахәыҷы иҟны, иҭаххоит. Егьи абжьара, нас, асоветтә система злабзиаз, излацәгьаз, уи сара саасҭа иаҳа иус зухьоу, издыруа ирҳәахьеит. Иахьатәи аамҭа азыҳәан абаллонтә системала, нас, аҵара ҳҵоит. Уи, нас, излеиԥшқәам ыҟоуп, егьиуп, угәыланы уалацәажәозар. Аха сара сыззыразу, сыззыразым, абри асовет система ушьҭагьы иаԥсам ҳәагьы зҳәо ыҟоуп, аха иарбанызаалак асистема иамоуп иара абзиарақәагьы ацәгьарақәагьы. Амзиа Валерьевна иҳәан еиԥш, абзиара иамоу алхны, иахьатәи аамҭа иашьашәало маругала еиқәыршәаны, убри уа амҩа ҳанушәа сгәы иабоит сара, нас ҳара ҳминистррагьы, араион ҟәша, аҵара ҟәшақәагьы зегьы еилыркаауеит уи. Ҳазну амҩа иашоушәа сгәы иабоит. Агентехника аганахьала ари сара сахәаԥшуеит цхыраагӡак аҳасабала. Аметодика убасҟак иԥсахны егьин акәӡам, иара иҳамоу ииашаны ибзианы аус арушьа ҳақәшәар, ауаа ҳаур, арҵаҩцәа ҳаур, ицәгьаӡам. Аха ани ацхыраагӡа уи хымԥада ицхыраагӡазароуп. Аԥхьа шәыргылоит, Аԥхьа сара исыргылоит, иара нас асовет система иамаз абзиарақәа, арҵаҩцәа уанӡатәи аԥышәа змаз иахьа русура, аиҳабацәа, аҿарацәа адҳамԥхьало ашкол аҿы, аԥышәа ӷәӷәаны измоу арҵаҩцәа ахьыҟоу аколлектив, уи акраҵанакуеит. Нас, Денис иҳәан еиԥш, абри арҵага шәҟәы. Ииашаны иазгәоуҭеит, арҵага шәҟәы иацназго егьааӡам. Убри инамаданы сара аминистр иҟарҵаз аус, нас уигьы сымҳәар алшаӡом, аус ду ҟарҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, абри ашколқәа ӷьырак арҵага шәҟәыла иахьеиқәдыршәаз, аха нас 100%-к рҟынӡа еиқәыршәамзаргьы, еиҳарак Гагра араион нас инаӡаны иаҳзымхеит. Уажә иаҳҳәап, иахьа сара напхгара ахьасҭо ашкол аҟны 60% рҟынӡа рҵага шәҟәыла еиқәыршәоуп. Абри аҵаратә система ҳәа иара ахаҭа уналацәажәо, еилкаауп, аҵаратә системаҿы ихадоу ароль назыгӡо арҵаҩ иоуп. Иагьа маруга иуҭаргьы, иагьа зегь рыла деиқәуршәаргьы, аулафахәы азҵаара, нас, есышықәса ԥшӡала хәыҷы-хәыҷы, нас, акы ацлоит, уигьы, нас, угәы шьҭнахуеит, ҳаԥхьаҟагьы убри азы агәыӷра аадырԥшуеит арҵаҩцәа зегьы, абри аганахьала иҵегьы иазхьаԥшуеит ҳәа иаҳҳәап, уажә ҳара ҳраион аҿы абыржә ааигәа ишьақәдырӷәӷәеит, иааиуа аҵара шықәс, иааиуа ашықәс инаркны, 24-тәи ашықәс ианалаго, абри абиуџьет, нас Гагра абиуџьет иазоунажьо 50% абри адотациа ҳаззырҳәо Урыстәыла измоу, иаҵанамкыз, убарҭ иаҳҳәап, ашкол анапхгаҩцәа, ижәдыруеит, ашкол анапхгаҩ иоума, аҵараҟәша аиҳабы лоума, рҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа шырацәоу, рҭакԥхықәра аҩаӡара шҳараку. Убри аҟнытәи 10-13 000 мааҭ ауаҩы иоуны ашкол дуӡӡа дахагыланы иуадаҩуп даараӡа, уҭаацәа нкажьны, уахгьы-ҽынгьы унапы злаку угәацԥыҳәаны иаҳагьы иҟауҵоит, арахь нас ауафахәы амш анааиуа хәыҷык узыргәырӷьо, нас уҭаацәара ирықәнаго хәыҷык налнаршо. Аха абраҟагьы иацысҵар сҭахуп, ашкол анапхгаҩ иоума, аҵараҟәша аиҳабы лоума, арҵаҩ лоума, иагьа илафахәы шьҭухыргьы, иагьа зегь рыла деиқәуршәаргьы, арҵаҩы изанааҭ, сара убас гәыкала исҭахуп, арҵаҩы изанааҭ знапы алаку баша-маша ус машәыршақә, абри иаҳҳәоит, ауниверситет ианалгалакгьы ашкол ахь имгьежьӡеит ҳәа. Ганкахьалагьы убыс сҳәоит, аха даҽа ганкахьала исҳәоит, ауниверситет далганы, нас арҵаҩра амҩа санылаӡом ҳәа гәаныла ианиҳәа, дымнеир иаҳагьы еиӷьзаргьы ҟалап. Избанзар, арҵаҩы зегь раԥхьаӡа иргыланы, зегь рыла дырҵаҩызароуп. Убысҟаноуп ҳҵаҩцәа рҭахрақәа, иахьатәи ҳҭаацәара рҭахрақәа анынагӡахо, ҳҵаратә процесс еиҿкааны ианышьақәгыло. Арҵаҩы еснагь даараӡа ҳаҭыр иқәын, пату иқәын. Сгәы иаанагоит, уи иахьагьы ус иҟоуп ҳәа, истатус даҽакын, жәаҳәарада, арҵаҩы. Зегь раасҭа ихадоу даҽа зҵааракгьы, уи иахатәы бызшәа азҵаара. Ишԥаҟоу шәышколқәа рҿы аҭагылазаашьа? Насгьы уажәраанӡа ишәҳәон, арҵаҩцәагьы ҳамаӡам ҳәа, нас аурыс школқәа рҿы, аха уи апроблема ҳаӡбеит ҳәа азгәашәҭеит. Иахьа даараӡа ирацәоуп ахәыҷқәа збызшәа ззымдыруа ашкол ахь инеиуа. Ишԥаӡбатәу апроблема, насгьы иара ҳашкол иалшома абызшәа ахәыҷы ирҵара иахьатәи аамҭазы? Абызшәа ҳара аԥсуа қыҭа ҳәа иаҳԥхьаӡоит Лӡаатәи абжьаратәи ашкол аҟны, конкретла ҳара ҳашкол аӡбахә сҳәозар, иуадаҩуп аҳәара, актәи акласс аҿы иааиуа зегьы аччаҩҳәа абызшәа рдыруеит ҳәа. 12-ҩык аҵаҩцәа ааиуазар, урҭ рахьынтәи издыруа ҩыџьа, хҩы. Иааџьоушьо. Уи есымшагьы ус иаҟазма, мамзаргьы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирҿаҳарԥшуазар? Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа иаҳа еицәоуп, иаҳа иуадаҩуп аҭагылазаашьа. Абызшәа ззымдыркәа иааиз аҵаҩы, ҳәарада, арҵаҩы, нас, аус идулара шылцәуадаҩу уи аадыруеит. Амни ҩыџьа издыруа ҳәа иҳамоу, убырҭ ҩыџьа-хҩы, убырҭ азҿлымҳара ираҳҭаша иахәҭоу аамҭа рықәырӡра шаҟа аҭаху, нас, еилышәкаауеит, игәыгәҭажьхоит убарҭ. Ма арҭ гәыгәҭажьуп, ма егьырҭ гәыгәҭажьуп. Абызшәа аҭагылазаашьа атәы анаҳҳәо, аҭаацәа рҟны ирымҳәарада ԥсыхәа амамкәа, извысыр, изҵысыр ҟамло, џьара хәыҷык шьапҿаршә рызҭо акы изакәызаалак акы ыҵԥтәхоит. Избан акәзар, ҳахдырра, адиалогиа ҳҳәеит, ахдырра ҳҳәеит, ҳахдырра аҟынӡа имнеит ҳәа ҳәара исҭахым аҭаацәа рзыҳәан, уиаҟара ҳазхәыцӡом иахьа, даҽа зҵаарак аԥхьа аԥыжәара иагоит. Асоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра, даҽакы, даҽакы, убри иаҳа ҳазхәыцуазшәа сгәы ибоит ҳбызшәа аасҭа. Абри аӡбашьа абыржәы ааигәагьы иҳаман апедагогикатә институт аҟны аконференциа, убраҟагьы арҵаҩцәа хазынақәа иалацәажәон абри еиԥш иҟоу азҵаара, ӡбышьас иаҭатәуи ҳәа. Акы, уи аиҵбыратәи акласс ианааиуа ҳҳәеит. Нас уи иахьысҳәо апрограммала ҳалагар, зынӡа иахьысҳауп, аԥсуа школ аҟны иаҵанакӡом иахьысҳәо апрограмма, азин ҳамаӡам ахысра. Абызшәа анизымдыруа, уи аԥшьбатәи акласс аҟынӡа днаҳгоит, нас еиҭаган акәзаргьы ахәыҷы аҟыбаҩ злоу ишьҭикаауеит, изҵоу ыҟоуп. Рҭаацәагьы, арҵаҩцәагьы еицхырааны, еивагыланы, абызшәа имҵарада ԥсыхәа амаӡам ҳәа ахәыҷы даазгаз, ацхыраара анҳарҭо алҵшәа бзиақәа амоуп. Ҳәарада, уи нас арҵаҩгьы, аҭаацәагьы анеидҳәало. Аха аҭаацәа ус ргәы иаанагоит шьоукы, ахәыҷы аԥсуа школ даҳҭеит, аԥсуа бызшәа издырӡом, уа идырҵоит ҳәа. Уи баша хыжьжьагоуп. Иалшаӡом иахьатәи ашкол ахәыҷы аԥсшәа ирҵара. Изалшаӡом. Ахәыҷы апрограмма дахысуазароуп. Апрограмма дахысырц азыҳәан абызшәа идыруазароуп. Абызшәа изымдыркәа данааи, абызшәа ирҵара ҳалагароуп, апрограмма амҩаԥгара ҳалагароуп. Абри ҳара ҳажәлар рыхдырраҿы инеиртә еиԥш, телехәаԥшроума, еиуеиԥшым аиԥыларақәа рыҟноума, аԥсуа ҭаацәара аҽԥныҳәа раҳҭо аҟнынӡа абас иҟаҳамҵар абызшәа ҳзеиқәырхом. Уи алахьынҵа цәгьоуп ҳәа сҳәар сҭахӡам. Иҟоуп иахьа еилкааны, арҿиара азыҳәаны аус бзиақәа мҩаԥызго аҭаацәарагьы еилкааны авагылара, адгылара ҳазҭо. Абри уажә иалацәажәоит, нас акырџьарагьы иаадыртхьеит азыҟаҵаратә классқәа, актәи акласс ахь ицаанӡа ахәыҷқәа. Убри алҵшәа амазар шәгәы ишԥаанаго? Ҳаизарақәа рҿоума, иара араион аҿы ари атема зныкымкәа ҳалацәажәахьеит. Уажә хаҭала сара аԥсуа школ анапхгаҩык лаҳасабала схахьгьы изгоит аҭакԥхықәра ари азҵаара аӡбаразын. Агәра ганы сыҟоуп, иара иахьа абра ижәбо ҳашкол анапхгаҩцәа, ҳраион ашкол анапхгаҩцәа аурыс школқәа ирхагылоуп, аха ҳгәы шьҭнахуеит аҷыҷҷаҳәа ԥсышәала ицәажәо иахьахагылоу, избанзар убрагьы иуӡбаша азҵаарақәа рацәоуп ари аганахьала. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, сгәаанагарыла, аԥсуа идеологиа ҳаззуҳәо, аԥсуа ҭаацәарақәа, уажә иаҳҳәап, ҳа ҳашкол угозар, ари азҵаара аҭаацәаратә еизараҿы, уи са сҿы мацара, ҳа ҳҿы мацара акәӡам, иарбан школзаалак аҿы аҭаацәаратә еизараҿы агәра ганы сыҟоуп ари ихадоу зҵаараны ишышьҭху. Избанзар, аҭаацәареи ашколи, аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи реимадара абри аганахьала даара акыр аҵанакуеит. Ахәыҷы иахьа аԥсуа школ ахь, ара Шамел-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, аԥсуа школ ахь ишьаҿа ихигоит, аха абызшәазы иаҳҳәап ахьысҳара имоуп. Уажә ара Шамел-иԥҳа хәыҷык иаарџьбараны, нас, илҳәазаргьы ҟалап, аха сара сганахьала уажәы уаҵәтәи амш аганахьала иаҳҳәап, иҟаҵатәу ҳәа ҳанеизалакгьы, ҳанеиҿцәажәо иҳамҳәои? Уи ииашоуп, ахәыҷбаҳча, аҭаацәарагьы зегьы, аха уажә сара сызлацәажәо иахьа иҳамоу ахәыҷқәа. Сынтәа ԥшӡала ҳашкол ашҭа иҭаагалеит 79-ҩык ахәыҷқәа актәи акласс. Аиаша шәасҳәоит, сара нас аҵара ҟәшагьы садҳәалоуп азыҳәан, убри азҵаара сгәы иҵхоижьҭеи акрааҵуан ашколқәа зегьы рҿы сахьнеиуаз, избоз аганахьала. Исҭахын абри знеишьак, даҽа знеишьак ала ашкол аҿы ирызнеиртә еиԥш убас аҭагылазаашьа аԥҵазар. Аиаша шәасҳәап, 79-ҩык ахәыҷқәа сынтәа иаҳзааиз рахьынтәи убас исгәеиҭан, нас аиҿцәажәара ҳасабла арзаҳалқәа анҭаргалоз рхәыҷқәа рыманы ианааиуаз, ҳара нас уажәы тест ҳасабла акәымкәаны ҳрыҿцәажәаны абызшәа аҩаӡара иахьынӡа ыҟоу ҳәа абас еилыскаар сҭахын сара хаҭала. Убригьы зысҭахыз абри, иаҳҳәап, хә-класск ирҭагӡоу ахәыҷқәа ҳамами, абри абызшәа зцәыуадаҩу, еихшаны. Абызшәа зцәыуадаҩу абри класск аҿы иааизганы, убра даҽа знеишьак рыҭан, убри азҵаараҿы адгылара ҳарҭеит аҵара аминистр, аҵара ҟәшагьы, нас, еиуеиԥшым аметодикатә цхыраагӡақәа ижәдыруеит, иахьа, нас, акы еиҳа аус ауеит, егьи еиҳа макьана ахархәара амаӡам, иҟоуп ҳаззыԥшу, абыржәы, нас, аҵара шықәса аҩбатәи азбжазы ҳазыԥшуп азыҟаҵаратә классқәа ҳаззышәҳәаз рзы. Шәышкол аҿы иҟоума азыҟаҵаратә класс? Иҟоуп, ҩ-класск ҳамоуп, есышықәса, нас, акрааҵуеит ашкол аҿы иара азыҟаҵаратә классқәа аԥсуа школқәа рҿы аусура, иара ҳраион аҿы аинтерес дыркразы, агәацԥыҳәара рыҭаразы аҭаацәарагьы, араион ахадара ахахьы игеит, абиуџьет иалоуп, арҵаҩы рлафахәы аҭаацәарагьы изырымго, убас ала еиҿкаауп аусура. Хымԥада, иҳамоуп ҳпрограмма, аус аауеит, аха уажәы ҳазыԥшуп иҿыцу апрограмма, аинтерес зҵоу абри азыҟаҵаратә классқәа рзын, абызшәа аизырҳаразы, нас, убри даараӡа ҳаигәырӷьоит. Насгьы анбан ҳаижәдыруеит, нас, ишәаҳахьеит, анбан ҳашәҟәы ҿыц. х-класск рҿынтәи класск аҿы иҭазгылоу ахәыҷқәа, Ишәшеит ажәак, ишәзымшаӡеит. Исзынамыгӡаӡеит. Избанзар, иҟалап, класск хԥа рҿынтәи еиҳа иалазгар ҟалон, еиҳа ибзианы ацәажәара ззыманшәало. Ацәажәара егьак, абызшәадырра егьакуп, егьаҩбоуп. Ани, ара уааи, ара унеи ҳәа еилкаара акәым, ара иашаны иазгәалҭеит Мимоза Шамел-иԥҳа. Аԥсуа школ аҿы инеиуа ахәыҷы арҵаҩы илҳәо еилкааны даназнеиуа ауп адырра аниоуа. Уи еилкаауп, аха ус иаҟаӡам аҭагылазаашьа, убри ауп арыцҳара. Рых-класск рҿгьы ахәыҷқәа нас иҟоуп абызшәа здыруа, иҟоуп изцәыуадаҩу, аха абызшәа аганахьала ҳаназхьаԥш, иҟоуп убас ҳашкол аҿы аҭаацәарақәа абызшәа ҷыҷҷаҳәа издыруа, ргәы иаламсып ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭаацәараҿы ангьы абгьы абызшәа здыруа, аха избан сыздыруам, абри иахьатәи аамҭа иақәныҟәоит ҳәа ирыԥхьаӡома, рхатәы бызшәала ахәыҷы данеилакгьы, ԥсышәала шәысмацәажәан ҳәа иара иҳәаӡом. Ажәакала, рыхшара абызшәа Рыхшара абызшәа иалхәданы ирааӡоит. Аха иҟоуп убри аҩыза анацәа, убри аҩыза аҭаацәарақәа, рхәыҷы ҳара иҳагхеит ианаамҭаз, ҳбызшәа ҳалхәданы, нас убас ҳҟалеит, аха ҳхәыҷқәа иҭшәырҵа абааԥс, убри азоуп изысҳәо, ашкол ашҭа иацәмырхьацкәа, абызшәа издыруам ҳәа аурыс школ ахь дмышьҭыкәа, аԥсуа школ аҿы ахәыҷқәа зегьы ҳара ҳтәқәа роуп, аҭагылазаашьа раҳҭароуп абызшәа аҩаӡара ашьҭыхразы. Аԥсуа школқәа рҿгьы апроблема ыҟоуп, еилкаауп, нас аурыс школқәа рҿы ишыҟоу аҭагылазаашьа, аха уа иаҳа иԥсыҽны ирҵоит, иахьынӡаздыруа ахәыҷқәа. Абри иаҳҳәап, аурыс школ иалго аԥсуа хәыҷ аиҳаракгьы, нас егьырҭ амилаҭқәа, аурысцәа, аерманқәа, ицәажәаратә бызшәа идыруа дзалгома, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа, уи азҵаара иухьӡу, иужәлои ҳәа аҭак ҟаиҵартә еиԥш, нас, ишԥаҟоу? Сара иахьынӡаздыруа, иаԥсуам ашколқәа рыҟны аԥсуа бызшәа рҵара хықәкыс иамоу ахәыҷы ашкол даналго, нас абри урысшәала иҳәозар, на бытовом уровне. Даацәажәо, иуҳәо еиликаауа, уажәы аԥсуа бызшәа ишақәнаго инарҵауланы уи изнамырҵо ҳара зегьы еилаҳкаауеит, аха убри ахықәкыс иқәгылоу убас иаауп. Аха убри ахықәкы анагӡарагьы хәыҷык иаҳцәыуадаҩуп. Изыхҟьогьы, нас, са сахьахәаԥшуа, уа амзызқәа иакым, иҩбам, аамҭа шәцәызгаргьы сҭахӡам, иааркьаҿны исҳәоит, абрахь нас ааԥхьара анҳауа, ателевидение ашҟа аҵаратә планқәа аашьҭысхын, иаԥсуам ашколқәа рҵаратә плани аԥсуа школқәа рҵаратә плани еиҿасырԥшит. Абра алкаақәакгьы ҟасҵеит, иааидкыланы уазхәыцуазар, абыржәы аҵаратә план аҟынтәи иуԥхьаӡозар, 293 сааҭ рҟынӡа ашкол актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа 293 сааҭ мчыбжьык аҩнуҵҟа иарбоуп. Убарҭ рахь процентла уахәаԥшуазар, аԥсуа бызшәоуп усгьы иаԥсуам ашкол аҟны маҭәарс иҟоу аԥсышәала иахьцәажәо. Процентла уахәаԥшуазар, 10 проценткгьы инаӡаӡом. 9-и бжаки процент рҟынӡоуп иааидкыланы абарҭ асааҭқәа зегьы ԥсышәала иахьцәажәо. Нас азҵаара ықәҳаргылап, ас 10 процентк иара амацара ԥсышәала ицәажәоны, иаԥсуам ашкол аҟны ахәыҷы аԥсшәа идыруа, ибзианы идыруа даҳзалыргома? Даҳзалыргаӡом. Уи нас амзызқәа ыҟоуп, апроблема ҟалаӡомызт, амзызқәа ыҟамызҭгьы. Хымԥада. Уи сара саасҭа араион аҵара ҟәшақәа еилыркаауеит, ҳминистр еилыркаауеит, ҳарҭ аҭагылазаашьа иҟоуп ҳазлацәажәо. Иахьатәи иаԥсуам ашкол аԥсшәа дырҵома ахәыҷқәа? Нас аҩбатәи азҵаара, уажә иаҳҳәап, напхгара зысҭо ашкол аҟны 235 рҟынӡа аҵаҩцәа аҵара рҵоит. Урҭ рахьтә 45-ҩык, нас аԥсуаа ҳашәҟәы иануп, аха абанҭ 45-ҩыкгьы аауԥхьаӡар, аарҿцәажәар, ну, хҩы-ԥшьҩы роуп, нас ибзианы ԥсышәала ицәажәо, аԥсшәа зҳәо. Егьырҭ кәадоуп. Уи азыҳәаноуп иара аурыс школгьы залырхыз. Аха уажә хәыҷык нас шьҭахьҟа сцар сҭахуп, Мзиа Валериевна, абри аԥсуа бызшәа апроблема аналацәажәоз исгәалашәеит, ишәгәалашәозар, шықәсқәак раԥхьа, 10 шықәса, 15 шықәса егьи раԥхьа, иара Бзыԥ ақыҭан ауми, Гагра араион аҩнуҵҟа убас азҵаара шьҭырхит ҳбыргцәа аамҭала абри аԥсуа хәыҷқәа, аԥсуа ҭаацәара иалҵыз аԥсуа школ иалжәымган, аурыс школ ахь идәықәшәымҵан ҳәа. Абри аганахьалагьы аус руит абыргцәа ибзианы, урҭ аус руит зысҳәо убри ауп, закәанла уи сыздыруам, ҟаҵашьа змам акгьы ыҟаӡам, аԥсыхәа змам акгьы ааӡам, аха иахьатәи аҭагылазаашьа убас иҟоуп, закәанла аҭаацәа иахьырҭаху рхәыҷы дәықәырҵоит. Аха уа хәыҷык ахдырра аус ауазароуп. Ами, аԥсуара, аԥсуаҵас ахәыцра, ахдырра мҿыхар, аус амур, ҳара ашкол мацарала аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа дырҵара ҳцәыуадаҩхоит. Иаҳцәыуадаҩхоит. Убас еизныкымкәа-ҩынтәымкәа агәаанагара сҳәахьеит, абри ҳара ҳаналацәажәо, ҳаԥсадгьыл бзиа иаҳбоит, иаҳхьчароуп ҳҳәоит, еибашьра анцәа иҟоумҵан, ихьчатәуп, хымԥада, хымеигӡарада, ишԥаҳамхьча ҳҳәоит, аха абри аԥсадгьыл хазы иҳаргылоит, абызшәа хазы иҳаргылоит, ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа хазы иҳаргылоит, аԥсуаа ари зегьы еимадоуп. Убас ҳара ҳмилаҭ, атәым милаҭ ртәы сҳәом. Са сызхагылоу ашкол, снапхгара зысҭо уи ԥсуа школым, аха атәым милаҭ аԥсшәа? Иара атәым милаҭ изышәымҵо ишәҵароуп ҳәа ҳарҿагыларатә, иара ҳара аԥсуаа ишықәнагоз зегьы аԥсуа бызшәа ҳдыруоу? Иара ҳара аԥсуаа ҳмаҷума аԥсуа бызшәа ззымдыруа? Аҭаацәарақәа абыржәы иҟоуп ҩба-хԥа категориа. Аԥсшәа здыруа аԥсуа ҭаацәарақәа, аха зхы иазмырхәо, зхәыҷқәа ԥсышәала ирмацәажәо. Убарҭ узларацәажәо, ираҳәатәи, уа ахдырра аус ауроуп, хымԥада. Ара аҭаацәагьы идырҵатәхеит, ахәыҷқәагьы идырҵатәхеит. Апроблема ари аҽарҭбааит. Аҽарҭбааит апроблема. Иахьа ус сахьахәаԥшуазшәа збоит, абри абыргцәа рус аамҭала иҟарҵаз аԥсуа школ иавжәымган ҳәа ирҳәаз. Хәыҷык аус ауеит, ахдырра хәыҷык ишьҭнахит, уи инамаданы аԥсуа школқәа рҟны ахәыҷқәа рхыԥхьаӡарақәа азҳаит, аклассқәа ҩба, хԥа, ԥшь-класск ахьхдыртыз ҟалеит. Уи бзианы аус ауеит, са сахьахәаԥшуа. Аха нас уи амацарагьы азхаӡом, егьи амилаҭ, атәым милаҭ иҳаланхо ртәы ҳҳәозар, ргәы иалымсааит аӡәгьы, нас сара ус сауп, иҟоу, ишыҟоу, ишиашоу аҳәара бзиа избоит, хәыҷык тәамбашақә ҳбызшәеи ҳҭоурыхи иазнеиуашәа сгәы иабоит сара, атәым милаҭ нас иҳаланхо имаҷӡам. Уи бзиа избо, изҭахыҵәҟьоугьы ыҟоуп. Ааи, ҳара иҳаздырӡом, ҳхәыҷқәа ирҵар ҳҭахуп, идшәырҵа ҳәагьы усгьы зҳәо ыҟоуп, аха убас зҳәо рҟны уа ушьҭа ҳара аҭакԥхықәра ҳа иаҳгароуп, ашкол аус ауроуп. Ус рҳәоит, ааи, азыҟаҵаратә классқәа, ашкол иднарҵароуп рҳәеит аԥсшәа. Ааи, азыҟаҵаратә классқәа убраҟа сара даараӡа убри алҵшәа бзиа аадырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убриаҟара аинтерес аҵаҵаны аметодикала еиқәыршәаны иҟоуҵароуп ахәыҷы ихала аинтерес иоуратәы. Уигь хадоуп. Уи атәым милаҭ ус иазнеиуеит ҳҳәеит. Ҳара ҳхаҭақәа изымҵо урҭ рзыҳәан ишԥаҳҳәари, ишԥазнеиуа урҭ? Убри еиԥш иҟоу азҵаара сызцәырҵуеит сара, шәара аҭак шԥаҟашәҵо? Исҳәарц сылшозар, убас иазгәасҭоит абри аԥсуа бызшәа. Даара угәы унархьаратәы, сгәы снархьаратәы убас аҭагылазаашьа ыҟоуп. Сацәыԥхашьаӡом, исҳәоит, ииашаҵәҟьаны иазгәеиҭеит, зегьы ииашаҵәҟьаны иазгәаҳҭоит. Иахьа нас сара ашкол ахадара ахьсымоу, 200-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ҭоуп, урҭ рахьынтәи 24-ҩык рҟынӡоуп аԥсуа хәыҷқәа. Аха сара ара иара 80% ашәамахьқәа ерманқәа роуп иҭоу. Нас ус иалҵит, акәша-мыкәша инхоз зегьы дара роуп. Уажә арахь шәмааин, аурыс школ ахь шәца, аԥсуа школ ахь ас исзыҳәаӡом, избанзар, уа аҭагылазаашьа даҽакала иҟалеит. Аԥсуа школ ыҟаӡам. Цандрыԥшь аԥсуа школ ыҟаӡам, аха уи аԥсуа сектор ыҟоуп уажәы, Махаз Чынчор-иԥа Ешба анапхгара ахьиоу Цандрыԥшьтәи абжьаратә школ, аҩбатәи ашкол аҟны убра аԥсуа сектор ыҟоуп. Уа имаҷӡам. Абари сазааиуеит абыржәы, убра абыржәы аусқәа цоит, уа иаргьы далацәажәон, зегьы алацәажәон, аилатәарақәа цон, аиҳабыра, иара Гагра араион аиҳабырагьы адгылара ҟарҵеит даара иӷәӷәаны, убыржәы ахыбра ҿыц, аԥенџьырқәа аԥсахра иаҿуп, зегьы аԥсуа школ аартра иаҿуп. Убри аҩбатәи ашкол аҟынтәи иаашьҭыхны ахәыҷқәагьы рырҵаҩцәагьы наганы убри лыҩнауртәоит, аиҳабы длоуҭоит акәымзар, иара анышьақәгыло ианыҟалҵалак, уи ҟаҵахап ҳәа сгәы иаанагоит. Аха са сыззааҭгыло аԥсуа бызшәа, са сақәшаҳаҭӡам абарҭ ианырҳәо, абри зегь наганы арҵаҩы ибӷа иқәыжьра. Уара саргьы ашкол ахь ҳныҟәон, ҳаргьы ашкол аҿы са саннеи, сара ҷҷаҳәа аԥсышәала сцәажәон. 37-тәи ашықәсқәа раан аҭоурыхла зегьы иаҳдыруеит, ҩыџьа аԥсуаа еидгыланы еицәажәаратә аҭагылазаашьа рыҭаӡомызт. Ма ираҭҟәарын, ма акрызаргарын, ма иршьрын, ма ихыргалан. Иахьа ҭагылазаашьас аӡәыр ҳԥырхагоума ҳара ҳбызшәала ҳцәажәаратәы? Уи аԥхьанатә са исыргылоит, аҭаацәагьы хәыҷык даара ирхароуп ргәы иалҭнырҵар. Иахьа днаганы арҵаҩы иҟны даанужьуеит ахәыҷы, абри аԥсшәа иҵар сҭахуп, даара шәсыцхраа, шәсывагыл ҳәа, уара узхимацәажәои аҩны аԥсышәала? Агәаӷь аҩноуп ихыҟоу. Актәи аҩнаҟны, аҩбатәи аҩны уи арҵаҩы, ашкол. Иахьаныз аԥсуа хәыҷы аԥсуа школ ахь иааира аԥсышәала имцәажәара уи арҵаҩгьы илхараӡам, аҵара ҟәша аиҳабырагьы ирхараӡам. Уи абри нас азҵаара ықәышәмыргылеи, шәгәы ишԥаанаго, аӡбашьас иашәҭои ҳәа шәахәаԥшуазар, иазгәааргьы иазымгәааргьы иааҭкааны исҳәоит, иаԥырҵаат азакәан. Ажәытәан аиҳабыра ӷәӷәаны иқәгылан абра ииҳәаз Алмысхан ииашоуп, иацәыԥхашьоз дҟалеит, иацәыԥхашьан иахьа имызҳаи, ашколқәа агәара мызҳаи, иахьа ахәыҷқәа рыла аԥсуа школ аҟны иаԥҵаз азакәан иаԥырҵаат. Иара егьа усу, саргьы снашәмышьҭын аусура аԥсшәа сзымдыруазар. Убас даара азакәан даара иӷәӷәоуп, зыӡбахә шәымоу. Иӷәӷәазааит. Ари ҳара конкретла ара зыӡбахә ҳҳәо ҳара ҳашколқәа ахаҭоуп, абызшәа нас уи ҳара ҳашколқәа рҟны мацарала иузеиқәырхаӡом, ҳәарада. Сара убыс сахәаԥшуеит абри аԥсуа қыҭақәа, ақыҭақәа еиқәырхатәуп ашколқәа ҳәа. Ашколқәа иҵегь иацхраатәуп. Иҭышәынтәаланы аҭагылазаашьа рыҭатәуп. Иҭәызароуп, иԥхазароуп, ҳаҭыр-пату рықәҵаны ирхылаԥштәуп, аргыларақәа роума, егьи аиҿкаара роума, аспорт хәмаррақәа роума, еиуеиԥшым абри ақыҭа далганы, ани аби рхаҿы имааироуп ақалақь ашҟа дызгоит ҳәа ирацәаҩуп ҳара. Шәқыҭаҿы ус иҟоума аҭагылазаашьа? Ҳара ҳқыҭа атәы акәӡам исҳәо, уажәы абызшәа зегьы Аԥсны иҟоу, ҳазегьы абызшәоуми ҳазыхзыӡаауа? Аиқәырхара ҳахәаԥшуазар, аԥсуа қыҭақәа зегьы ашколқәа иҿырԥшыганы иҟазароуп. Убра идалганы ауаҩԥсы, сыхәҷы далганы абра ақалақь ашҟа дсымгандаз ҳәа, дызгандаз ҳәа агәаԥхара имоуа. Иара убраҟа шьоукы аполитика ҵакы ааиуеит рҳәоит, даҽа шьоукы уи акәым. Убраҟа еиуеиԥшым аргыларақәа мҩаԥгатәуп, ани аби аус ахьыруша, иҭышәынтәало, ргәы ҭынчны, ргәы раҳаҭны, акгьы дырҳауа, рхәыҷгьы ақыҭаҟны дыҟаны, абызшәагьы уа иаҳауа, иара рыбзазара, рыԥсҭазаара имҩаԥысуаз зегьы ақыҭаҿы имҩаԥысуа, ақыҭақәа ракәын ҳа ҳаиқәзырхоз ԥыхьа. Иахьагьы дара рыда ԥсыхәа ҳамаӡам. Дара рышҟа ирызхьаԥштәуп, иҳамоу, иҳахӡу зегьы убри, убырҭ ирыхҭынҵаны иреиӷьу школқәаны иҟаҳҵароуп иҿырԥшыганы. Аԥсуа бызшәа аҳаҭыр шьҭаҳхыр ҳҭахызар, аԥсуа бызшәа дзырҵо мацара лакәым, иара арҵаҩы хазагьы, арҵаҩцәа зегьы раҳаиҭқәиҭ ашьҭыхра азҵаара, ари иҳамӡароуп, ари даараӡа аус адулатәуп, избанзар арҵаҩы иахьа аԥсуа бызшәеи алитературеи дзырҵо арҵаҩы, сара уажәы, иаҳҳәап, шәазхәыц шәара шаҟа тетрадь лыриашо, шаҟа ус лаԥхьа ишьҭоу, абри атетрадқәа илыриашо рзаҳан, абна 200 мааҭ соуеит азаҳан, абри сара иахьа хә-класск лымазар, шәазхәыц шәара акласс ҩныҟатәи адҵақәа знырҵо атетрадь аума, аконтрольтә усурақәа ртетрадь аума, изхысҳәаауа, арҵаҩы лџьабаа ахә амаӡам, даара ирацәоуп. Иара уажә ҳара ари атетрадқәа рзы акәзар, ҳараион анапхгара абни иацырҵеит ҳәа 40% ҳазысҳәоз аҿы атетрадқәа риашаразы 40% ацырҵеит. Акласс анапхгара 800 мааҭ иргозар, уигьы 100%-к иацырҵеит. Аха уигьы акы иахәоуп, иаҳҳәап. Аха зегь акоуп арҵаҩы лгәалаҟазаара ашьҭыхразы, лара лнапы злалкыз азанааҭ абри сыԥсҭазаара зегь адысҳәалт, аха аилкаара ацуп ҳәа лҳәаратәы, убри аҟнытә аҭаацәаратә педагогика аус ауроуп, ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥсуа школқәа рҭаацәарақәа ари, убарҭ рыла ҳалагароуп, убри ҳхахьы иаҳгароуп, арҭ аҭаацәараҿы зегьы еилыркаароуп, арҵаҩы ари анцәа диҩызоуп, ари аҵара узырҵо иоуп, сгәаанагарала, аулафахәы аганахьалагьы, аҳ иҭқәиҭ ашьҭыхра аганахьалагьы, зегь рыла арҵаҩы данеибыҭахалакгьы, иҵегь игәацԥыҳәаны аус иуеит, аха абызшәа аизырҳәараҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи знапы алаку арҵаҩцәа даара рҭакԥхықәра дууп, рхахьгьы иргароуп, ара изхарада ҳәа азҵаара ақәыргылара ҳалагар, ари даҽа 30 шықәсагьы изхароу ҳишьҭазаауеит. Мап, изхароу иакәӡам, иахьа ихадоу шьҭа усутәуп, аха даҽа мҩак ылхтәуп. Ааи, ҳаидгыланы аимадара ҟаҵаны ҳаԥсуа бызшәа иахәҭоу, аԥсуа ҳәынҭқарра иашьашәалоу аҩаӡараҿы инаҳгароуп. Даҽакгьы, аҵара ус инаваргылан ҳалацәажәарц сҭахуп ааӡара усгьы. Уажәраанӡа ишәҳәон, нас, сеигәырӷьоит ҳашкол аҿы аԥсихолог аус луеит ҳәа. Иҟаӡамызт анкьа ашколқәа рҿы аԥсихологцәа, нас уи уажәы ицәырҵыз иҿыц лагалоуп ҳәа ҳахәаԥшыр ауеит. Избан аԥсихолог лыда ԥсыхәа зыҟами иахьатәи ашкол аҿы? Изеиԥшрои ҳхәыҷқәа рҭагылазаашьа, ишԥарзыҟоу арҵаҩцәа? Абригьы хадазар ҟалап, ааӡара ус иадҳәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы ақалақь школ ҳаамҭазы аҵара зҵо ахәыҷы уи иҭагылазаашьақәа зынӡа хазуп. Ашкол дынҭыҵыргьы иааигәа-сигәа дахьнеиша, дахьааиша даараӡа ирацәоуп. Аха ақыҭа хәыҷы даҽакала иҟоуп иҭагылазаашьа, абри ашколқәа рҿы акружокқәагьы аус руазар акәхап. Сара сшахәаԥшуа жәдыруа, абри азҵаара аганахьала ақыҭауаа иаҳа аҭагылазаашьа рымоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит, хәылбыҽхала, ҭаацәала илеидтәаланы, аԥсуара ахәыҷқәа рыхшыҩ аҿы аҩаӡара шьҭызхша аганахьала еицәажәартә еиԥш, ақалақь аҿы аҭаацәара шьымҭан аусура рыхәыҷы ашкол аҿы днаганы аусура ицоит, уахазны иаауеит, икараха дара ртәала иҟоуп, нас, убри аҩыза тенденциа уажәы аԥара арҳара, ахәыҷы иахьа имаҭәа ала, нас, шәҟәыла, тетрадьла деибысҭазар, убри ала деиқәшәоуп ҳәа мацара изнеиуагьы ыҟазар ҟалап. Иҟалап, ус машәыршақә иоурыжьуазаргьы абри азҵаара, аԥсуара, аԥсуа идеологиа рыҭаны ҳаԥсуа хәыҷқәа рааӡара, абри зегьы хықәкыс иҟаҳҵароуп. Убри ада ԥсыхәа ҳамаӡам, убри аҟнытәи абри аԥсихолог ҳаззышәҳәо, усала ииашаны иазгәашәҭеит шәара, ҳара ашкол ҳанҭаз аԥсихологгьы дыҟаӡамызт, аха арҵаҩы лзанааҭ, уажәы аӡәгьы игәы иалымсааит, дарбанзаалакгьы арҵаҩы лара ҩнуҵҟала дыԥсихологзароуп. Аха иахьатәи аамҭа иацу ауадаҩрақәа, аҭаацәацыԥхьаӡа арҵаҩы лара лҭаацәаратә ԥсҭазаарагьы лымами, уи аԥсҭазаарақәагьы зегьы еиԥшӡам, аӡәы илымоуп ауадаҩрақәа, аӡәы аҭагәҭасрақәа, убри аҟнытәи, убри лара лусура ианымԥшыртә еиԥш, шықәсы рацәара аус анылуазар, ирҳәоит, урысшәала иуҳәозар, выгорает. Абри убыс аҿы инеины иҟоу арҵаҩцәа ыҟазаргьы ҟалап, сара уажә хаҭала ҳара ҳашкол аҿы даара рызҟны исыԥхьаӡоит, арҵаҩратә еилазаара зегьы среигәырӷьартә иҟоуп. Аха издыруеит, ашколқәа рҿы зегьы акоуп, хәыҷык абри аԥсҭазаара иацу ауадаҩрақәа ирыхҟьаны, иара арҵаҩцәа рыԥсихологиатә ҭагылазаашьагьы иананыԥшуа. Убри аҟнытәи ари даараӡа ицхыраагӡахоит аԥсихолог лыҟазаара, избанзар арҵаҩгьы длацәажәоит, рыбжьарагьы дцәажәоит, ахәыҷгьы, иара рызегьы рыбжьара, аҭаацәеи, арҵаҩи, ахәыҷи рыбжьара, абри атандем иацхырааразы иаҭаху гәалҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, уи ашкол анапхгарагьы иаусуп. Иацышәҵа, дзеиԥшроу иахьатәи ахәыҷы? Сара разҟуп ҳәа исыԥхьаӡоит, Мзиа Валери-иԥҳа аԥсихолог дахьлымоу, нас ҳа ҳашколқәа рыҟны иахьабалакгьы иҟоуп ҳәа сазшәыҳәом аԥсихологцәа, егьырҭ ашколқәа сыздырам, аха абри арҵаҩратә коллектив аилазаара, аҟны психологс иҟоу адиректор иоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, нас анапхгаҩы. Избан акәзар, убра иара ирҵаҩцәагьы рҭагылазаашьа ибозароуп, убригьы разнеишьа дақәшәозароуп, уигьы уи ала ҳалагароуп. Избан акәзар, ахәыҷы иҿы ҳнеиаанӡа раԥхьа арҵаҩцәеи ҳареи ҳаиқәшәоит. Аӡәы иҭагылазаашьа ишылҳәаз, ишазгәалҭаз еиԥш, иҭагылазаашьа уадаҩзар ҟалоит, аӡәы иҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп. Иахьа игәалаҟазаара, зегьы ҳазегь ҳуааԥсуп. Аԥсихологиа ҳахысуан ҳара, аинститут ҳанҭаз, усҟан иашаҵәҟьаны егьҳдырҵон, исгәалашәоит, ибзианы арҵаҩцәа бзиақәагь ҳаман. Арҵаҩы данааи ашкол аҟны ишьапы анеихига нахыс дыԥсихологзароуп, ишазгәашәҭаз еиԥш. Ахәыҷқәа аԥсихолог дырҭахуп, ҳәарада, хазы нас ахәыҷы иацәажәаша. Аха ус ианыҟамла аҭагылазаашьа ашкол аҿы, сара исыԥхьаӡоит акласс еиҳабы есымша лхәыҷқәа дрыцклаԥшуазароуп. Ихымҩаԥгашьа, итәашьа, игылашьа, уи нас акласс еиҳабыс дзамоу убри ауп, лара лкласс зегьы рҟазшьа рбалдыруазароуп. Џьа дахьԥсыҽу, дахьхьысҳау, имчкәа дазар ҟалоит, егьи иԥсихика даҽакала иҟазар ҟалоит, иҭаацәа рҭагылазаашьагьы лдыруазар цәгьам ҳәа исыԥхьаӡоит. Уи лара лыҩнуҵаҟа ҭаацәашәала, уи иаҭахӡам аиҵыхра, зегьы ирдыруа, аха лара изнеишьа, ахәыҷы изнеишьа лдырырц азыҳәан. Аԥсихолог уи ахәыҷы зегь рыла еиқәшәо иахьа дҳамамзаргьы ҟалоит. Аибашьра ҳахысит, аибашьра аашьҭахьтәи ахәыҷқәа роуп, убри аҟынтәи есымша ахәыҷқәа ҳрызҿлымҳазароуп. Рхымҩаԥгашьа, ртәашьа, ргылашьа, ахәыҷ, аӡәи-аӡәи реизныҟәашьа, убри зегьы есымша ҳазкылԥшуеит иашаны. Сара хаҭала ахәыҷқәа срыцклаԥшуеит. Аӡәы дрыдыркылаӡом, иаҳҳәап, дызрыдрымкылои, уи ҟазшьас иауи, избан, иззакәи, абарҭ зегьы ҳара акласс аиҳабы аҭакԥхықәра лыцҵоит, ахәыҷы акласс аҿы дрыдрымкылозар, мамзаргьы џьара аказы дхьысҳазар, убри зыхҟьо. Ариашара, ҳәарада, иҟоуп шьоукы-шьоукы ахәыҷқәа амедицинатә цхыраара зҭаху, уи агангьы уигьы ҳалацәажәар аҭахуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, ҳара иҳамчым. Аҭаацәагьы ирымчым, арҵаҩцәагьы ҳамчым, акласс еиҳабгьы илымчӡам, уи даҽа категориак ауп. Ара даҽа знеишьак аҭахуп. Уи ҳара иагьа ҳиацәажәаргьы, ҳара иаҳҳәо изидкылаӡом. Уи, нас, ҳалацәажәахьеит, уи знымкәа ҩынтәыкәгьы ҳанеиқәшәо, араион аҟны анапхгаҩцәа ҳанеиқәшәо ҳалацәажәоит, абри еиԥш иҟоу азҵаарақәа шьҭаҳхуеит. Убригьы иҳамаӡам ҳара иахәҭоу азнеишьа. Ааи, абри ахәыҷы дгәазҭаша, иахәҭоу ақьаад ахьӡуп, нас асправка ицҵара, убри ицқәа зегьы иазхылаԥштәуп, ҳәарада. Ҳара ҳаҩнуҵаҟа иаҭахуп ҳәа исшьоит. Избанзар, арҵаҩы илымшо ачымазарақәа нас измоу ыҟоуп, игәаҳҭоит, аӡәык-ҩыџьак адымхазаргьы ашколқәа рҿы. Уи атема ҳалацәажәахьеит ари адырраҭараҿы, аиашаз, аҵыхәтәантәи аамҭазы аиҳараӡак абри ианаамҭоу изымцәажәо ахәыҷқәа, нас, ирацәахо иалагеит ҳәа ус еиԥш иалацәажәон, аха урҭ рҩызцәа рыбжьара иҟазароуп, аха убри аангьы ишышәҳәаз еиԥш азнеишьа ҷыда рҭахуп. Иазгәашәҭарц исҭаху, нас, шәцәажәараҿы изеиԥшроу абри иахьатәи ахәыҷқәа, агәыҳалалра рымоума, аицхыраара рымоума, ирыцҳаибашьоума, дара-дара рыбжьара, нас, ҳрыцклаԥшуеит шәҳәеит, ишԥаҟоу абри аганахьала аҭагылазаашьа? Аԥсихологиа аганахьала, хымԥада, саргьы иазгәасҭар сҭахуп, ашкол аҟны дамазароуп, даҭахуп. Аԥсуаа иҳамҳәои, аӡәы изгәамҭар аӡәы изгәеиҭоит ҳәа, аӡәы имбар даҽаӡәы ибоит. Напы-напы еибаӡәӡәоит, еибааӡоит ҳәа шырҳәоз еиԥш, убасҟан иаҳа аилаӡаарагьы, нас уажәы акласс аҟны лара акласс анапхгара зызугьы ахәыҷы рыгәҭаны днагыланы, дара-дара реимадара иаҳа иарманшәалоит, ахәыҷгьы игу-ибзоу иаҳагьы агәаҭара мариахоит. Избанзар, уажәы акласс аҟны арҵаҩы, нас, абра ишазгәашәҭаз еиԥш, даара илцәыуадаҩуп ари аҩыза аус ӷәӷәаны амҩаԥгара. Уа ахәыҷқәа иҟоуп, еиуеиԥшым, иаҳҳәап, 10-ҩык ахьыҟоу убап, 20-ҩык ахьыҟоу убап, 25-ҩык, урҭгьы нас рызегьы џьара-џьара рызнеишьа даара иуадаҩуп, аха убри аҩыза аԥсихолог аганахьала ацхыраара анлоу арҵаҩы иаҳагьы иманшәалахоит. Реизыҟазаашьа ахәыҷқәа иахьа ашкол аҟны сара анапхгара ахьызуа, даара икәаԥӡа, даара уаҳа назҭахым еиԥш ахәыҷқәа дара-дара рҳәатәы еиқәшәо, иаҳараӡак сара исгәаԥхо абри ауп, абри арҵаҩы аурок аҟны даннеилак, аурок анеиҭоуҳәо абри зны-зынла исмаҳауазшәагьы ҟасҵоит, избанзар абарҭ дара-дара реицхыраара. дара-дара реибыҳәашьа, абри акы урок изымҳәазаргьы абас иҳәа ҳабақьа. Ианиҵарҳәо. Аиеи, убарҭқәа зегьы, уи зегь ҟазҵо дара рыпату еиқәҵара, рыламыс еиқәҵара, убри, иара уигьы, иаша иазгәасҭар сҭахуп, арҵаҩы еиҳа аус адиулароуп. Акласс иара, иашаны изгәашәҭеит, уигьы ашкол анапхгара азызуа аԥхьагәеиҭароуп, нас акласс анапхгара азызуа зегьы-зегьы еимаданы, нас аҵыхәтәаны зегьы ааӡаҩ, уигьы дашьклаԥшуазароуп, игәалҭозароуп. Иахьа уаҩыза сара апроблема ӷәӷәаны исымоуп ҳәа исызшәаҳәаӡом ашкол аҟны, избанзар ахәыҷқәа дара-дара реизыҟазаашьа ракәым, аиҳабы дырдыруеит, аиҵбы дырдыруеит, ахымҩаԥгашьа рдыруеит, зегьы ибзианы ҳааиуеит. Ахәыҷы цәгьа дыҟаӡам, ишыжәдыруа еиԥш, ахәыҷқәа рызегь бзиоуп, акзаҵәык нас абри агәабзиара аганахьала, аԥсихика аганахьала, хәыҷык нас агәамбзиарақәа змоу ахәыҷқәа, ԥшьаамҭала урҭ рзыҳәан асовет мчра аан, нас аибашьра аԥхьагьы ашкол ыҟан хазы. Ахәыҷқәа егьырҭ еилартәаны арҵаҩы зегьы дрыхьӡаӡом. Илцәыргхоит, егьырҭ илцәыргхоит. Иақәнаго ашколқәа ыҟан. Уи аҭахуп, хымԥада. Уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Егьа ҟауҵаргьы, аԥсихолог дадукыларгьы, акласс напхгаҩы дадукыларгьы, уи ԥсыхәа змам усуп. Ахәыҷы адиагноз аниоу, нас анцәа ус дишеит, иааҳҵари? Уи знеишьак имазароуп. Убри абарҭ реиуа ашколқәа ыҟазар, убри апроблема аӡбон ҳәа сгәы иаанагоит. Аинтернат иаҳҳәап, аҭаацәара иҟоуп, ан дахьыҟам, аб дахьыҟам, ангьы абгьы ахьыҟам, опекунство ҳәа иҟоуп. Иҟоуп убри аҩыза, саҭамзааит, хәыҷык ирџьбараны исҳәозаргьы, убас аҭаацәарақәа хәыҷы удрылымзар иаҳагьы еиӷьын уҳәартә. Дыбзиоуп, дхәыҷ бзиоуп, агәырҵҟәыл бзиа имоуп, абри аинтернат дамазар иаҳагьы дааӡон ҳәагьы зуҳәаратәы, убри аҭагылазаашьақәагьы збахьеит. Хышықәса ҵуеит нас напхгара сҭоижьҭеи ашкол. Ааигәа ашкол напхгаҩцәа, аиҳабы, аҵара ҟәша аиҳабы, аилатәара нас ҳаизылгон, ҳаилацәажәон, убрагьы убри азҵаара шьҭыхын, ҳалацәажәон. Азҵаара шызҵаарац иаанхоит макьана. Арҵаҩгьы иеилиршарами, убри иаҳҳәап, абыржәы иазгәашәҭеит, ишаҳҳәаз еиԥш, нас хшыҩла хәыҷык, гәабзиарала хәыҷык иуашәшәы хәыҷы, аха урҭ зегь класск аҿы еицтәами, класск аҿы еицымнеи, убри азҵаара иқәшәыргылаз азоуп изысҳәаз, реизыҟазаашьа, убри игәҭамсуа, убри ахәыҷы ишԥаизыҟоу, иаахтны исзымҳәеит, аиаша шәасҳәоит. Еилыскааит шәызҵаара, убри азоуп са ишәасҳәо, убри сара ашкол аҟны сара сҟны уаҩыза апроблема ӷәӷәаны сымаӡам. Уа даара иҭабуп ҳәа расҳәо сҭахуп, иара аҵара ҟәша аиҳабырагьы даара авагылара иҳарҭоит, иара арҵаҩцәагьы даара аус ӷәӷәаны ируеит, избанзар акласс аҿы итәоу абри ахәыҷы, иаҳҳәап, иахьа мероприатиак ҟауҵозаргьы, қәгыларак умазар, ахәылԥазгьы умоу, даладырхәуеит. Жәак лдырҳәоит, ҩажәак, уи лгәы лзнырҳауеит, уи даара лхаҿсахьа арччоит, лара лгәы, ну, лара лҭаацәарагьы ианырбо, алаӷырӡ аҟынӡагьы унанагоит, убранӡагьы иҟоуп. Убри ауп сара, уигьы иахьа проблеманы акласс анапхгаҩы имоуп. Убри азоуп изысҳәаз, ани аԥсихологгьы убра даныҟалалак, зегь џьарак аныҟалалак, аибацхыраара дара-дара еицхырааны, уажәтәи иаҳҳәап, иара дара ашкол ишыҟоу акызаҵәык школми, нас уи аспециалист школ ҳәа, специалшкол ҟаҵатәы, уи Аҟәа иазыҟоуп, Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп, издыруеит. Аха уажәы, ааи, уажәы аҳәап, Цандрыԥшьынтә Аҟәа аагара ирылшаӡом. Убри аҟынтәи ашкол аҿы иҳалшо ала, ҳара-ҳара ҳаибацхыраара рыла иҳалшо ала, абарҭ ахәыҷқәа ҳрыгәҭамсӡакәа аҵара излаҳалшо иаҳарҵоит. Аилкаара ыҟоуп, арыцҳаибашьара ыҟоуп, аихаҵгылара ыҟоуп, уи аганахьала ааӡара аус ауеит, абри абыржәы иахьатәи тенденциа шԥаҟоу абри? Аҵара ҳамҳәои, аҵара ааӡара. Абри Урыстәылантәгьы иаауа, нас арҵаҩцәагьы ҳанеицәажәо, нас уамашәа ибангьы ирҳәоит, иахьеиқәшәырхаз бзиоуп абри асовет мчра ахаан иҟаз аҵара ааӡара. Арҵаҩы иахьа аурок мацара акәӡам, уи урокодательство рымҳәои, аурок мацара акәымкәа, ааӡарагьы аҵаҵаны. Убри даараӡа ибзиоуп, иҳамоуп. Еимадамхар ҟалаӡом. Насгьы абри Алмасхан Закан-иԥа ииҳәаз абыржә иацысҵар сҭахуп, абри аҵара ааӡара ҳәа ҳазлацәажәо, агәыҳалалра шәара зҵаарас ишьҭышәхыз, убри ихымԥадатәны иацзароуп. Избанзар, ара ас иаҳҳәап, ҳара ҳашкол аҿы иҟоуп, убас иҟоу ахәыҷы дыҟоуп, ажәбатәи акласс аҿы дтәоуп, иҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп. Ахәыҷқәа, нас, ҳәара аҭахума, гәыҳалалрала изныҟәоит, аха абри агәыҳалалра иуҳәеит мацара акәымкәан, абри ҿырԥштәыла, хәыҷык абри агәыҳалалра аҩнуҵҟала ааӡара аҳҭартә еиԥш акәзар ҟалап, ижәдыруеит, есышықәса аԥҵарамза 13, ааи, уи нас ашколқәа Аԥсны ахи аҵыхәеи рыҩныҵҟа зегьы ари амш иадгаланы, ари амш аҽны, уажә иаҳҳәап, ҵыԥх ҳара ҳашкол 70 000 мааҭ ашана иазоунажьит, иазаҳашьҭит. Сынтәа абри, нас, ҳашкол ҿыцуп, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа школ аҿы аԥсуа гәалаҟазаара ҟаларц азын, аҭӡақәа ԥсышәала ицәажәозароуп, ашкол аиҿкаашьа ԥсуаҵас иҟазароуп, убри аҟнытәи убри азҵаара хәыҷык, нас, ҳацклаԥшны ашкол иазоужьу аԥара мапгьы ҳцәырымгӡеит, убри аганахьала ҳаҭӡқәа ԥсышәала ицәажәаратәы, убас еиҿаҳкааратәы аҭагылазаашьа ҳарҭеит, иҭабуп ҳәагьы расҳәоит. Аха, ишаҳҳәаз еиԥш, аҩн ҿыц иагу иабзоу ҳәа ҳамҳәои, абри агәыҳалалра амш сынтәатәи аҽны ҳара убас ҳаицәажәаны, ашкол анапхгареи арҵаҩцәеи, иара аҭаацәаратә комитети ҳаицәажәан, абри амш аҽны иеизыргаз ҳара ҳашкол аҩныҵҟа аестетикала арԥшӡара, абри шәҭыла, нас, ҳашкол аҩныҵҟа еиҿкаахартә еиԥш, убас ала агәыҳалалра ахәыҷы, иаҳҳәап, абри аҭӡы икнаҳҳаз, аҭӡаҿы икнаҳҳаз, иҟьышьны, мамзаргьы дагәҭасны, злеишәа цәгьоу ҳәа, нас, иласу ахәыҷқәа, ус иҟоугьы, нас, сеигәырӷьаны исҳәаратәы сыҟоуп, аԥсуа ааӡара змам хәыҷы ҳашкол аҿы сара дызбаӡом хаҭала, аха иара усгьы убри, абри сацәшәоит, абра акамерала сырбоит, мамзаргьы ашкол анапхгаҩы ак салҳәоит, вба сырҭоит арҵаҩцәа ҳәа акәымкәаны, ҩныҵҟала гәыҳалалрала ишкол дазнеиуа, игәыблыра адло, пату ақәиҵо ҳәа, азоуп абри агәыҳалалра амш иазгәаҳҭазгьы, еиҳа пату ақәырҵап ҳәа рнапала иазеиҿаҳкааз. Шәеилыскааит, издыруеит иҵегь даараӡа ирацәаны ҳәатәы шшәымоу. Иахьынӡасылшоз, нас, ихадоу ҳәа сгәы иаанагоз азҵаарақәа алыскааит ҳәа сыҟоуп. Жәаҳәарада дырраҭарак иҭагӡаны, зегьы аҳәара, зегьы, насгьы уи ҳдырраҭара иаанагаӡом, ара ҳазлацәажәо аӡбара ҳалшоит ҳәа, мап, иҟоу аахтны аҳәароуп, нас ҳдырраҭара ахҳаркәшоит уажәшьҭа. Убри аҟынтәи, нас, бжьажәак акы аҳасабала, мамзаргьы шәгәы иҭоу, шәгәы иҵхо гәаҳәарак аҳасабала аҵыхәтәан дасу ишәҳәарц еиԥш азин шәымоуп. Ҳәарада, иахьа ишьҭаҳхыз азҵаарақәа зегьы иаразнак ишыӡбамхо ҳдыруеит, аха убас еиԥш азеиӷьашьара, ҳбызшәа азҵаара ҽазны ишьҭаҳамхуа аҷҷыҳәа аԥсышәала ицәажәо, ҳаԥсуа школқәа аҷҷыҳәа ицәажәо, аԥсуа бызшәа проблемак амам уажәшьҭа, ҳашәҟәқәа ирыԥхьоит ҳахәыҷқәа, ҳҿар даҽакала иааҳәит, даҽакала иахәаԥшуеит, ридеологиа убриаҟара ишьҭыҵит ҳәа ҳҳәо, убыс еиԥш аҭагылазаашьа ҳауа. Иахьа ҳазлацәажәоз апроблемақәа шпроблемац иаанхоит, ара рецептк азаԥаҳҵап ҳәа ҳмааиӡеит, иаҳдыруазҭгьы иахьа уажәраанӡагьы ҳхы иаҳархәон, аха нас ҳцәажәарагьы, апроблемақәа рылацәажәарагьы ари акритика ҳасабала акәӡам, ҳара уи аҩыза ахықәкы ҳамаӡам, ҳарҵаҩцәоуп, ҳааӡацәоуп, егьа уҳәаргьы. Иара апроблема уаламцәажәакәа, шаҟа уалацәажәо аҟара, убысҟаара изаҳауагьы дҟалоит, аӡәы илымшаргьы изылшо дҟалар ҟалоит. Шьоукы ус ргәы иаанагар ҟалоит, абри абасҵәҟьа иҟоуп аҭагылазаашьа иахьа уажәраанӡа, ҳзахоламԥши шьҭыхтәуп, аамҭа цеит, иаарласны иӡбтәуп ҳәа убасгьы иазхәыцуа ҟалар ҟалоит. Ари ҳазлацәажәоз азҵаарақәа маҷуп, хымԥада. Апроблемақәа иҵегьы иаҳагьы еиҳауп. Уаханӡа адырраҭараҟны ҳаилацәажәозаргьы иуҳәаша ыҟоуп. Аҭаацәа рышҟа схы нарханы исҳәарц исҭаху, аӡәы имацара, арҵаҩы имацарагьы изыӡбаӡом. Аекономикагьы алшарақәа усҟар ирацәаӡам. ргәы иалымсааит, хәыҷык иаҳагьы аԥсуаа абызшәа ззымдыруа хдырра хәыҷык иҵегь иаҳагьы ишьҭырхыр, абри аԥсуа бызшәада Аԥсны ԥсыхәа шыҟам, абызшәеи аҵаси аԥсадгьыли ақьабзи зегь шеимадоу, абри зегьы еилыркаауеит. Аилкаара зеилаҳкаауеит, аха аус аҟынгьы алҵшәа бзиақәа ҳауратәы, аус еицаҳауратәы агәабзиара, агәамч зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп, хымԥада, аҭынчра. Аҭынчра, аполитикатә процессқәа, аҭагәҭасрақәа, абри ҳаԥсадгьыл нҭыҵ иҟоу жәдыруеит, аҩнуҵаҟа аҭышәынтәалара, аҭынчра, убри зегьы ирзеиӷьасшьоит, иҭабуп. Аҵаратә система аизырҳара, аҿиара амҩа иануп ҳәа убас, нас, шәсықәшаҳаҭуп ҳәа сгәы иаанагоит. Гәыкала аҵарадырра иадҳәалоу зегьы ирзеиӷьасшьар сҭахуп убри аҵарадырратә система аизырҳареи аҿиареи иадырҳәало ргәыӷрақәа нагӡахарц, зегь раԥхьаӡа иргыланы. Арҵаҩы изанааҭ хыхь ишысҳәаз еиԥш, аҳ итәқәа иҭацны, аҳаҭыр ацны иҟаларц. Насгьы, хара имгакәаны ашықәс ҿыц ҳҭалоит, гәыкала ҳаԥсуа жәлар зегьы ирзеиӷьаҳшьарц сҭахуп агәабзиара, агәамч, агәҭынчра зегь раԥхьаӡа иргыланы. Ҳаԥсны аизҳазыӷьара амҩа ианылааит, аилибакаара ҟалааит, аидгылара ҟалааит, сыԥсуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, абри сара исусым ҳәа акәымкәан, абра Алмысхан Закан-иԥа ишиҳәаз еиԥш, абри ҿыц ҳазҭало ашықәс мышьҭабзиала ҳаԥсуа бызшәа зҵаара аӡбаразы аӡәыкны еиԥш ҳаидгылеит ҳәа ҳҳәаратәы убас иҟалар сҭахуп гәыкала. Абри акы заҵәык абыржәы исгәалашәаз, иҟоуп убри аҩыза аҳәамҭа, узлахәыцуа абызшәа зтәу ажәлар роуп узду ҳәа. Абри аҵакы даараӡа иҭбаауп, нас, уигьы азхәыцра бзиа. Сара исҳәарц исҭаху, зегьы имариам, иахьа аус знапы алаку ашкол анапхгара роума, арҵаҩцәа роума, аманшәалара зегьы шәыцзааит, иҳацзааит. Иара абни ҳазлацәажәоз аԥсуа бызшәа уаҳа абри лацәажәара ҟамло, зегьы кәаԥӡа иҟалеит, ари абызшәа бызшәоуп, ари ҳәынҭқар бызшәоуп, ҳазынтәык икәаԥӡа иҟоуп, уаҳа ари проблеманы ҳалацәажәаратәы убри аҩыза ҳааигәара Анцәа иаимгааит, зегьы абзиара шәзеиӷьасшьоит, агәабзиара шәзеиӷьасшьоит. Ахәыҷы дахьиуа, иахьизҳауа аҭаацәара аҿоуп. Аҭаацәара ахәыҷы иааӡараҿы, жәаҳәарада, аҭакԥхықәра даараӡа ирыдуп. Аха ашкол арҵаҩы ахәыҷы иԥсҭазаара ашьақәгылараҿы иалшогьы, аҭакԥхықәрагьы иамоу даараӡа ирацәоуп аҭаацәа инарываргыланы. Саргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьатәи адырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, шәџьабаа рацәоуп, еилаҳкаауеит, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа.